mettai. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Iyanatu mega tau de nassempajang nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng, ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengngi laingnge. Tapi iya ko engkai laingnge, pasti teddengngi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisuppungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makua, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud, dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak, na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengngi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Gitu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengngi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iyako tasawuf itu adab. Iyako fikih hukum-hukum. Na iyana sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iyatu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussu'mi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Magaje ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibacae narekko iyaro rukun kauli kega? Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga, degaga sisumpu-sumpu. Pada miko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makkua kanja'na saddanna iya makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakkan kata tau makkeda we nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta naisseng sahabat. Kato sahabat makkeda we de baja pada kanja'na kami metto to. Iyako to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to ku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi mi. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to suju bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, Pak, de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko de mo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue. Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nattengngi nabitta nappemmaliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko tu apa nappai massompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanru tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie. Iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi sibawa wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu? Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Iya. Nah, maka gampang. Magampang to. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na korangnge. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ri lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha e wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq de nawedding salai masigi. Sisala memeng. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi wekka 10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu wekka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi wekka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu wekka 10, maka iyatu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tau matoatta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iyamasei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajama sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi wekka 10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin wekka 10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa, we, malampe-lampe tu, Ustaz, ko surah Yasin wekka 10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu wekka 10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasyrah sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isyraq terikat oleh waktu dengan keadaan. De' nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa e aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de' namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanja mapaccing ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupe, maupe ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ro matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de' nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de' nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de' nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de' nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de' nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, Pak, engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasengngi lo permisiang aku Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iudu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, dawa karajing jam kemanu. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaika nasa, "Iya, ako nak monro, de na massu," makanya malaika, "De na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa." Podangi Puang Allah Taala, maka dengkero tamu de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Iyopo tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyameng mui tu. Iyopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iyako kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makko mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasi-asi sekkata madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih puang, iya puang, ada puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de nasa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke. De gaga, makkeda to padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako pikir, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir. Engka to bicara lahir, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro barasingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha aja na to mabela mala dasar sapiri oto de na ka sapiri oto toli kajili-jili. De na fokus ya tu. Iya. Makuiro. Usahakan ikan gare tau ma HP ko fokus ya. Madari tu dia mau buat teko sidappe na de nitai. Sampu pinasaga ro. Sidappe iya he. Nasaba fokus sih. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Nama de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa, mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawai? Magai, nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacobani gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare, naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda Allah, Allah. Apa sikiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purena yator mabbere jama. Usahakangi nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Melo kamamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, natokonni tu. Maka dia miko makkadaka melo pattokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadidio ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, engka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi to Bandung tanai. Tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai, baka gampang. De umaseleng. Oko matu sulu monri maka de umaseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da kamaki maneng ko ustaz jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makkua kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda ronung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Napangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya makkemme-kemme seddi kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Yasengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengenna kuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8100 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari pasipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbure makkoe, iya asenna pabbure. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu, itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di Lacundekki. Ega, mangaji maka rekka dega haddesa nampala, ya mate lampu tadde mana haddesa. Ya Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gae tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sikue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kiang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memetto otak. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat nabaca mopa makkoli napa napala Imam Syafi'i ciceng mettomi lalo. Iya napaki matanna naitatia ro siwali napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu mesken otaknya. Engka nengka nabaca katellui noli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura pigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura pigau nedi nakka 40 ni ciabopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkeda malaikat, magi makko kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz itu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada kutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedero kapere iya ko teme nakajena siwali ballega itu. Iya, iya naro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naite makkeda maja, nakamagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi iya aga setangnge makkokko apa na makanjalana, engka tona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna ni ya. Ka pede modele to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ru'ya makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de naki buah dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattan. Makkomoro bateta di minung. Ih. Kata tau minung cica mina tongkang. Pura lalo ka runtu tau minung, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Ha? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula di sini bagiku, bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Pak, magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iya, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedong tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda-keda nawa. Iya, matoani pajani macarepa menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lallungnge makkeda engka kilalengngi, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh. Makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanpa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya, tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gombe ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangngi. Iya, iyanatu apa itu liwa suro, iya di imangngi laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata dokoi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa loko kaderana ko bole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang uragi mungkasi bagalele tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marengngi palappala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itanai. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui mala koro sunnah. Tatonri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De' nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saat pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wassempajang jolo ya, Pak, saat kedua ni. Gelombang kedua pi matu, saat pertama ni. Nah, makkiro. Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De' je na yasengnge saat pertama iya, iya engka la yolo ko tu de'. Yasengnge saat pertama iya masija e engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saat pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi, iyanatu yaseng saat pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyamang. Ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apala pada untatta. Silalomo tu tama. Dengerehe. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tallomuyang eleta. Sempajangnge kan tallomuyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maderri ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya ritu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nanawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoro'i. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu mpaisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga coyolo sogi ustaz e. Nanangka mana na paddoangan sogi rangi na boleh ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peje nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tenne ustaz e tanai. Tegere, ko to mala dasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakene maccana, mita nangka dalle na de nananre saping. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja namusedding kero mujama, iyana rompanna ngaja namuka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, toli iyana tu mutuntukang, oko metti tu wae tu nadalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Weh, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku nasebah. Siulek tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tempat lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jamang. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, de na masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi barakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anu na ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Hah? Bettuangan aja murubai sempajammu nasaba pakkalinoang. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kan makkiro? Jadi, na masussa. Jadi, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga muala pangelli, tapi ibadah. Iya, iyanatu de nalari koso tau. Makko maneng namo ustaz, namo imang. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya na makanja mo pilan, insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pisuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng ko lino ko pisuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makko mami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu na diumpanoi memmu, iya ko mappeammu ya tajemmokko. Makko mami tu. Iyanatu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu nisseng topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada de kebawamu ba tade bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya. Biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkongi aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Aja, biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi napa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko aha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli cairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau, de muko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko telipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Na makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokki di Puang mappunai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata, ko niro mangillau, Puang, ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitannanan, mega salahku, Puang. Aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa i kaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui, nakui salanna. Wa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutus catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakkaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telonge. Adangkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook? Degaga, Pak. Degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalessianni. Iyami mega mattipu. Agare ko meke gare butikang, rewani gare mate. Akibuaki status. Taparajai memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tepang katududa nasa mapangiwanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku menyentuh hatiku, hancur sudah, tidak ada harapan. Teppengkani dudai makomeng, sabar saya. Ya mana na tula Pak Doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, iya nasa. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, suki riolona Puang Allah Taala, de memeng tona gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igattello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisubungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasami, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi iya ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengi Puangnge. Iya ko nissengi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang, salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkua, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapire? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, de na tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang, selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. De gaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara salat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Bahaya tu itu. Ko akhlakna de gaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko manu. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero. Fatihah. De nawedding Fatihah tu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga do cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na de aga pallawangenna. De gaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanjai memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika pa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakangka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat, engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na, kan memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tama sussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lako Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga baca ko takbiratul ihram ke, iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to suju bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokkoi Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna soe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna soe, na macella matanna soe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi Nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna soe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro ta suro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangaji, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na Korang. Iya, Korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi wekka 10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu wekka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi wekka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu wekka 10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tau matotta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi wekka 10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin wekka 10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin wekka 10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu wekka 10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa ya ko to mabbukka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanja mapaccing ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Nah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya maneng ro me yola, pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan, nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nitai Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi nabi pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat, engka ciddi nabi engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangi malaikat. Iya. Nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi." Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gede lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa makarajing jam manuk. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya ko nak monro, de na massu, makkeda malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawanna. Podangi Puang Allah Ta'ala, makkeda engka ro tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi maloloe, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Mario. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-asi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de bisa berterima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa napelari lako fikih, natu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, natari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki nita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro barasingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan kan gare tau ma-HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppe na de nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, makarukka nana, de to husu. Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau minana-mana mai. Magai nasaba okkomi lahirangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu anta'budallaha ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare. Naitaka roko nangkalingai ko upau-upau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiya. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta na tuli makkeda Allah, Allah. Apa sikiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yator mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakkeda Allahu Akbar. Weh, lettokkonni tu. Maka dia miko makkadaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makko tu maka keddo. Naseng, tokko pa, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang kita nih ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo bandung tane. Iya, anu urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumo ri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitab na tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki, maneng ko ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda ranung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka anu ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Apa ngantara kopi, makemme kopi, pengantara geceri. Pale podami kada podami iya makkemme-kemme sa di kopina. Degaga susah. Yo poko idi makkiro kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de' tu gaga fikihna Imam Bukhari. De' to tu gaga fikihna Imam Muslim. De' gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipuru hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi. Tania dottoro. Nissammi makkeda iya pabbura makkuae, iya asenna pabbura. Nissammi hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu yaseng tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan, "Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih." Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak di mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana song. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gai tau makkoro cana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca, natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kian. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napa-napa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Engka-engka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura pigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya le memang ti kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoh e. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkuang?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, aterruno pale, apa de ga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mota mangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere iya ko teme nakaje nasiwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka aje na depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naitai makkeda maja, nakamagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga senna Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru'ya makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang alena tama-tama. Magi aga setangnge makkokkoe apa na makanjalakang, katona mabbentuk macang. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokkoe manenna-nenna ni ya. Ka bede modele to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang maccoe. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na maccoe. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibbua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung yang kopi kuattani. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minum, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula ni sani bagiku. Depa ni bicara, makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, pa 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki lalenna onrona massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tallalungnge makkeda engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Tuh, Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gomi ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu, Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, maega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, asyhadu," awe. Apalagi ko imangngi. Iya, iyanatu apa iya tuli wa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintunna makkunrai nola to. De to nakoi matta koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo munri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalele tu. Iya. Pakanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oke. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itaneng. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladda onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalani, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladda onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malako ro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nama diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama yang kella yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama yang masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi. Iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apa la pada unta. Silalumu tu tama. Dengar, ini makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi, iya ko iya apa, tellu muyang ya, leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladda. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu tu madari ko tu ajjennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iyanitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi nagaca yolo sogi ustaz e. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala dasar e. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengngi niga pakkelori, de nakkeda walengngi macce de. Pakkene maccana mita nakkeda alena de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makanya maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna mage ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na museddi kero mujama, iyana rompanna ngaja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Iya, Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebah. Siulek tu sian. Nasalai Pak Jai na nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, maka lo mabelli ukur lo mabbalanca koronuna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinomu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan aga? Aja murubai sempajammu nasaba pakkalinomu. Bettuangan aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi na masussa. Jadi kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, maka gitu Pak, iya menia mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Maka de peko de nilantik ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakkana pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pe ko de ulolongeng ko lino ko pesuri munri. Oe, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina jojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajemmokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawang muba, tadde bawang ga ko manui. Iya, ko malaeka de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokok ki palang-palang tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu rokok, sujud rokok. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Apa ki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi nappa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai takoaha ita millau doa, depa tu nalapor, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli cairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaika, "Niga je suroko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doang ko napurana massempajang. Okko sampajangi millau. Nah, makkiro, na dialog motu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaleng pangolokku di Puang mappunai sinna lang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarina. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata kuniro mangillau, Puang, mega je kesalahku. Letto ati pake. Aja to sitananang, mega salahku, Puang. Itu laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu manna-manna de, yang penting tangakuiwi apa nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkada nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon, Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telonge. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak, degaga. Makkeda nabantu ka, de pa gaga tau lai kalasiammi. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tappa engka tu duda nasaba mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, iya nasang. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto nagaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu digere. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi leangnge. Tapi iya ko engkai leangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, gitu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Na iya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kali Puang Allah Ta'ala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onroang me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanre pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukum e, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kale. Jadi, iya tellu e, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja'e memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu. Na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makko kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na idi passai naseng masiri-sirika sadi de na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metomi ro sadda walengi, makko metomi ro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakangka tu tau makkeda, "Wei, nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wei, de baja pada kanja'na," engka memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yang kalinga. Makko memang tu yalengi ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi na kiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding tambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai siratu wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi Nabitta nappe maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko tu apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Ye, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wallaili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jalada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na korang. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memeng. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi ke-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namoci cemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matotta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namoci cemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namoci cemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa, we, malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro. Iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasyrah sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iyako sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iyako sempajang sunna Isyraq, pada ko tolong umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isyraq e terikat oleh waktu dengan keadaan. De' nawedding salai masigi e. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha e, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa e aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu e, de' namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanja mapaccing. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ro matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de' nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de' nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de' nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de' nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de' nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, dawa karajing jam temangu. Maka rajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat nasa, "Iya, aku nak monro, de na massu," makanya malaikat, "De na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa masa pole ni sibawa." Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde nateppa bangkarro, aja lalo tau mabela. Iyopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Iyopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makir. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iya ko kepala sekolah ki aja syukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje mita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogie matterima kasih ko tau kasi-asie, ko natterima sekke tau kasi-asie. Aja na idi tau sogie makkeda tau kasi-asie, "Terima kasih." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasi-asie ko de natarima sekke na tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasi-asie sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasi Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de nisa matterima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to pandite, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako pikir, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki nita nasai mabolo wiri matanna, kenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro barassingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe? Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala nasa sapiri oto, de naka sapiri oto toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan itu gare tau ma HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa. Magai nasaba okko mi laherangnge monro. Tolia mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare, naitaka roko nangkalingai ko upau-upau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ka sempajang. Ah, iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purena yatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, lettokkonni tu. Maka dia miku makanaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Lao mi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka kaddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekkoni matu, namagampang ko itanai ko malaikat, makkeda Pu Imam, malasi lo Bandung tanai. Tennia urusatta. Iya tiap pai ko maccarama ka, ai baka gampang. De umaseleng. Oko matu suruh monri maka de umaseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero pupo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng ko ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda donung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ka jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Apa pengantara kopi, makkemme kopi, pengantara geceri. Pole podang kada podang iya, makkemme-kemme seddi kopina. Degaga susana. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera, Pak, disseng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napa ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 800.000 hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000. 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada ku idi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah, maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu yaseng tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan, "Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih." Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, mate lampu tak de mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gaga tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca, natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau keang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya Adi Hidayat, nabaca mopa makkoli, nappa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napakki matana, naita tiaro siwali, napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca, natutu tasiwali. Itu men-scan otaknya. Engka nabaca katellui noli, nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau, nakatellu naubaca, nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Ke kanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkuang?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jamai, de wissengngi. Mamu jamai, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tama ku suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz itu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko, de wisseng. Magi mujamai, de wisseng. Makkeda, attaru na pale, apa de ga dosana tau de nissengi. De gaga, Pak. Cuma mabela mi barakka e, apa aku paddissengengi monro barakka e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada aku tanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkeda ero kapere iya ko teme naka aje nasiwali ballega itu. Iya, iya naro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka aje na depa tu na ballega. Iya, itu paddissengengi. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka e. Naitai makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela e. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge na wapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanja ladang, katona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna ni ya. Ka pede modele to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mi to, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu. Yang kedua, de nakibbua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engka pi kuattang. Makkomoro batete di minung. Kata tau minung cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minung, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula ni sani bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda-keda naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki laleng nonrona massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappa ngala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tallalungnge makkeda engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng nasedding ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gommi ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu, Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta, polena siruntu Puang Allah Ta'ala kan, biasa marepa ni orang pe, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kan iyaro bere sellenna nabitta loko Puang Allah Ta'ala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, asyhadu, awe." Apalagi ko imangngi. Iya, iyanatu apa itu liwa suro, iya di imangngi laletta tola aja ta, aja na je lalenna makku engka tu imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa batu la yolo, nappa lako kaderana ko boleh monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mugasi baggalere tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oh, be. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itane. Tanta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba, ya pitu e okko makanja lada onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamari bagi tu lima kalami. Ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja lada onrong. Dan Nabi itu mengatakan tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkeda ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu. Tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cosi na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibani pui malako ro sunnah. Tatonri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nama diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Ya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jai engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nangka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi. Iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya guru takali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama. Ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama na taru la yolo. Tappa lolongang apala pada untat. Silalu umur tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iko iya apa, tellu muyang eleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh makanja lada. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu maderri ko tu ajjennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iyami tu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salama saliwengmu wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Itu beda. Maka pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pakai keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peje nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko tau. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tenne ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasangnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakene maccana mita nangka dalle na de nanre sapingnge. Pak, de aga otakna sapi. Ngetu? Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda maning pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna aja na muga kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liyana tu mutuntukang, oko metti tu wae tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Weh, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebah. Siulek tu siane. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Pak lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, makkeda lo mabelli, okko lo mabbalanca, okko ronuna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinomu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinomu. Bettuangan aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu Pak, iya menia mappatuju he. Iya na makanja mo kuilan insyaallah. Iya, caleg makko tu. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pisuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng ko lino ko pisuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mi najojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami tu, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyanatu nakkeda nacacca Puang Allah Taala tau kuttue. Akkibbuako lala tapi de na iyatu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka'e bolamu nisseng topa kega wettu nabawakko. Na de najokka malaeka'e ko de nisuro, de napada ko tim sukses. Maderri engka bawamu, ba, tadde bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajangngi biasa, biasa. Aja nipasakang ero Allahu Akbar. Bah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-palang tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Apa ki millau doa, terlambat ki. Makkedai malaeka'e, "Magi nappa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Taala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka'e mitu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko ahai talillau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli acairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaika ini gaji suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntuk langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki ucatat mi. Kami si pulo. Itu. Pada ko telipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Makiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokki di Puang mapuneng sinna lan. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiama. Iya ko mega dosata, kuni ro mangillau, Puang, ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitannanan, mega salahku, Puang. Ega lagi. Aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu mannanna-nanna de. Yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui, makkadona kui di salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenri sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napinra ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutus catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tapatama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Nangkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung. Aja ni patama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak. Degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalasiammi. Iyami mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate. Akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tappa engka tu duda nasaba mappangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng tania to, ija naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Ita gare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko tadde ni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, attoka. Jadi tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malah sauluni itu. Malah sauluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisuppungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguruie, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kali Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Itu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kan. Jadi, iya tellue paddissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengngi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iyana sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lila. Kegero? Fatihah. De' nawedding Fatihah itu de' nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de' nakedo timunna, de' nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussu'mi. Iya. De' to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae, moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de' nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na de' aga pallawangenna. De' gaga sisumpu-sumpu. Pada miko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De' to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de', ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi ana standarna tau makanja'e memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu. Na Puangnge mato malengngi sadda. Naissemmo makkeda makkua kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-sirika sadi de' na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengngi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda, "Wé, nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wé, de' baja pada kanja'na," engka memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasini. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De' to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de' ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De' to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De' to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De' nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga ibaca ko takbiratul ihram ke, iya matu ibaca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De' nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de', pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, Pak, de' nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappan, de' nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jama 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de' nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namo ibaca 10 geso, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi tae, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko de mo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengngi nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro, tasuro, nana, patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Ye, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingngi massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppae sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi sibawa wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iyako iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnani, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na korangnge. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunna duhae di awal waktu, iya ku iyaro duhae ko haddesae dari Anas bin Malik, ayat kursi akka10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya, Pak? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka10, maka iyatu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tomatoatta riolo makkeda, Pak, aku to panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mukko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin akka10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. Dena wedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding, okko pasa ya ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, dena marigaga. Iyami ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu, sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Ah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi." Nasa meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasengngi lo permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iudu nyawana, pura mereka naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, da makarajing jam-jamang. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaika naseng, "Iya, ko nak monro, de na massu." Makanya malaika, "De na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo." Naseng, "Masa pole ni sibawanna." Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tamabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tamaladde manu. Pa manyameng mui tu. Yopo mi ko tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de to nagaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu to syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi mattarima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e mattarima kasih ko tau kasi-asi, ko nattarima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tadi, makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih puang. Iya, puang. Aga puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maleng, idi to na de nasa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako fikih, na tu namanya masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir, engka to bicara lahir, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, kenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, yopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan ikan gare tau ma HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppe na de nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na toka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to khusyuk." Namo de na marukka de to khusyuk. Alasan mi itu. Itu kare. Apa, mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawai. Magai, nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Pakkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta na tuli makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampe to pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana iyatur mabbere jama. Usahakangi nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, lettokkonni tu. Maka dia miko makanaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang ceddi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Lao mi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumo ri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero pupo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kama maneng to ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda donung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka anu ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Na pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya, makkemme-kemme saddi kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu haddese, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbure makkoe, iya asenna pabbure. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab, kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di Lacundekki. Enggak, mengaji maka rekka dega hadesa nampala, ya nama telampu tak de mana hadesa. Ya Imam Syafi'i, Pak Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gae tau makkoro accana, Pak Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau keang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otak. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napa-napa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Angka-angka nabaca katellu inoli nappa-napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura pigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa-nappa, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkeda malaikat, magi makko kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jamai, de wissengngi. Mamu jamai, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ke suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz tu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau dasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, ataruna pale, apa de ga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakkae, apa aku paddissengengngi monro barakkae. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammo. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada kutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka. Naita makkeda maja, nakabagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga senna Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere sellenna ulamae, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa namakanjalana, engka tona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna dia. Ka bede modere to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mi to, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibbua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattan. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minum, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagikku sijangnge tu. Mammula ni sani bagiku, bagikku. De'pa ni bicara, makie. Nabi Adam onna, menre i langit kedua, siruntu Nabi Isa, siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de' gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga nawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tallalungnge, makkeda engka pilalangnge, saiga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de' nengka namadeceng angkana pura nauno nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro ta napamate tau tuwe. Sesa, de' to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matiro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de' natoa ko namo. Iya, tapi aja natapala idi. De' nalaku matu baigong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa itu liwa surah, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna ma, weh, engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi matta koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talalo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa loppo kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalere tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itaneng. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar iyaro, Pak, ko makkedai ronro makanja. Jito makkibua masigi pallimui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanangngi, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, Pak, kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibani pui malakoro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja nape wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka lai yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jai engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kene ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyamang, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama na taru la yolo. Teppa lolongang apala pada unta. Silalu umur tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iko iya apa, tellu muyang eleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maddadu ketua jennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppa. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya mitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoro'i. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga coyolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peje nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tenne ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasangnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakkene maccana, mita nengka dalle'na, de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Jadi makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada, maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna mage ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna ngaja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyana ro. Weh, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai, Pak, balua pake, siaga talapangeng, naseng 500 sabbu, naseng, bah, siuleng tu sianu. Nasalai, Pak, jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle, muiko. Tapahang ya? Ya, aja na takita-kita memang rangkai jama-jamang. Iya. Iya, ku iya napahang te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Taala mi barakangi te, makkeda lo mabelli, okko lo mabbalanca, okko ronuna ya, de. Iyanatu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuangan aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi, namasussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, iyanatu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya namakanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko tu. Iya. Iya, de tona mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pisuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakkana pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajatku Puang Allah Taala. Iya, pekko de ulolongeng okko lino ko pisuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami tu, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyanatu nakkeda nacacca Puang Allah Taala tau kuttue. Akkibuako lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawamu, ba, tadde bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na kasalantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja, malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkeda malaeka e, "Magi napa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Taala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai ta ko aha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli cairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Iyo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Nah, makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolo lokki di Puang makkunai sininna alam. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiamat. Iya ko mega dosata kuniro mangillau, Puang, mega je kesalahanku. Letto ati pake. Aja to sitanana, mega salahku, Puang. Itu lagi aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu mannanna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkadona kui di salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenri sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, dia menyesal. Pak, maka tega tau kongka masalahna tappa napenre ko Facebook e, "Aku bermohon." Eh, Bu, degaga malaikat yutus catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakkai na tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Langkala. Iya kongka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak, degaga. Maka dana bantu ka, de pagaga tau lai kalessianni. Iya mi mega mattipu. Agare kong meke gare butikang, rewani gare mate, aki buaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tappa engka tu duda nasaba mappangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, beja naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappurengngi tillau. Tapangolo, iya ko teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memettona gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de namungkin mingerrang sewa-sewa. De namungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de namungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi leangnge. Tapi iya ko engkai leangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisubbungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasilengang. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasami, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi iya ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, gitu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Ah, makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iyako nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkua, naisseng Puanna. Tapi ketika disuruh sujud, dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampa je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampa ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kade Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara salat e, nissa makkeda iya rukунna sempajang, nissa hukum-hukum e, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Gitu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tau e, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah, kegero. Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga ko di. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarejo oninna. Maga je ko engka iti majjarejo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naissemmo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakangka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat, engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na, kan memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengnge khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD engka si. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makalasi mi. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, namato massurong. Engka to sempajang nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De' to tu gaga nabi ipappada-pada nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de' ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De' to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi na biasa sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De' to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De' nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De' nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de', pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de' nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappan, de' nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapagan. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jama siratu wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de' nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de' to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi, engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu waktue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappai massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de' to nako atau tanduk tedong de'. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi, iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melo natama mangaribie. Iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnani, talai pangumpu. Iya. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni Korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita Korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na Korang. Iya, Korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu na biasa rora. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi akka10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya, kan? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tomatoatta riolo makkeda, Pak, aku to panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin akka10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tuh ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isyraq terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding, okko pasa ya aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onrong ta makanya mapaccing, ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, Makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi yonroi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Ah, iyaro. Iya ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi Nabi, Pak, engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat, engka ciddi Nabi, engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasengngi lo permisi aku Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura uddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, dawa karajing jam kemanu. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat nasa, "Iya, aku nak monro, de na massu," makanya malaikat, "De na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa." Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala dinas pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Mario. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasowe peddi, pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau, pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tadi, makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasi-asi sekkata madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih puang, iya puang, aga puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasiasi borrona. Iya, idi to na maleng, idi to na de nissa terima kasih, begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gaga tau sekke. Kaga tau sekke. De gaga, makkeda to panrita, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda na minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa lari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, natari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassinga. Mana kaja tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro, usahakan, itu gare tau ma HP ko fokus, iya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempu pinasaga ro, sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa. Magai nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoli makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ka sempajang. Iyanatu ampai tau panrita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yator mabbere jama. Usahakaki nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Tapi ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, natokkonnya tu. Maka dia miko makanaka melo pa tokkong-tokkong. Yana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai, baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumonri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitta'na tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da kamaki maneng to Ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda ronung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka anu ka jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, Makanya jaji ko engka pada koki warkope. Napangantara kopi, makemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya makemme-kemme seddi kopinna. Degaga sussana, yo pokoknya di maki kada iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada ku idi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusat. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak di mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gaga tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kian. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napala Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Engka nengka nabaca katellui noli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkeda malaika, magi makko kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaika, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manemmu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka. Naitai makkeda maja, nakamagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda ibellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, kesana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru'ya, makkokko alena natamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanjalakang, katona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna ni ya. Ka bede model itu setang. Engka to paru'ya nasa sisebbu setang maccoe. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na maccoe. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ru'ya makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibbua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung yang kopi kuattani. Makkomoro batete di minum. Ih. Kata tau minum cica mina tongkang. Pura lalo ka runtu tau minum, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagikku sijang itu. Mammula ni sani bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iye. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga nawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyunu itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tallalungnge makkeda engka pilalengnge, saiga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya, tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gommi ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apa laiseng ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, maega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajangnge, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa iya tuli wa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata ko koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi bakkalele tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itaneng. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya, rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi pallimui. Supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na coci na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibani pui malako sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nama diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, yang kella yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kene ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asi jabawan Allah, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama na taru la yolo. Teppa lolongang apala pada untat. Silalu umur tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang ya leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maddaro ketua jennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppa. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya ditu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Taala matoro'i. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jaji aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu mpai sogi, engka memang paddoangenna iyanu. Kene engka paddoangeng pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz e. Na nengka maneng na paddoangeng sogi rangi na bola ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri pa. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peji nasappa iya. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaeka'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko to mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, pa anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengngi niga pakkelori, de nakkeda walengngi macce de. Pakkene maccana, mita nengka dallena, de nananre sapingnge. Pa de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji de. Pada-pada he. Pasarang wale makoto. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna ngaja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, toli iyana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku nasa bah, siuleng tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tempat lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anu na ya, de. Iyana tu nakkeda tau panre te, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Iya, de namasussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mulla pangelli, tapi ibadah. Iya, iyana tu de nalari kosa tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu Pak, iya menia e mappatuju he. Iya namakanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg Jokowi tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassoko. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakkana pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajatku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng ko lino ko pesuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina cocok ko de niola. Iya. Baru sama, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko toli monro mo tu, de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nisseng topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka e ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawang muba, tadde bawang ga ko manui. Iya, ko malaeka de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Aja. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkongi aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyat, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng lele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi," napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaika'e, "Magi napa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaika'e itu catat, kami si pinalapor. Iya, makanya ko macanringi lakkai ta ko ahai ta millau doa, depa tu nalapor, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilapor. Nappa to liacai ri Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de meto mana talaporo. Makkeda malaika ini je suro ko millau, de mo ko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki ucatami. Kami si pulo. Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Na makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokki di Puang mappuneng sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunna esso kiamat. Iya ko mega dosata kuniro mangillau, Puang, ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitananang, mega salahku, Puang. Ega laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu mananna-nanna de, yang penting tangakuiwi pa nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa kaca jendela tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkeda nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenri sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakkai na tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu tedong e. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak, degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalasiang mi. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tepang katududa nasa mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Teppengkani dudai makomeng, sabar saya. Ya mana na tula Pak Doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, iya naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Itu kare masalah ta makokoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko taddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, suki riolona Puang Allah Ta'ala, de memetto na gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igattello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu digere. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Ta'ala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerang, berarti teddengngi laingnge. Tapi iya ko engkai laingnge, pasti teddengngi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ingerang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisubbungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puangnge, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasami, tannia mata ulu melo ipake, aga pale? Mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Itu memang malah dasar. Apa ibellisi makua, naisseng Puanna. Tapi ketika disuruh sujud, dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang, selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onroang me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai pahang hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukun sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Itu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko manu. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ega tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga do cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun qauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi, oh, masija memang. Iya ko to atimi ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga, degaga sisumpu-sumpu. Pada miko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ega makanya mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja to siana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deji masirika pa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-sirika sadi de na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko meto miro sadda walengi, makko meto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat, engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na, engka memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tama sussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na nasiddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokkoi Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jama 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, na moi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna soe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, namacella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nattengngi Nabitta nappemmaliangeng. Makkeda namacella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro ta suro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, ko tu apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappai massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanru tedong de. Sesa. Ye, tepahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingngi massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Nah, maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na korang. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi akka-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya, Pak? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iyatu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namoci cemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matoatta riolo makkeda, Pak Bu, tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namoci cemmi. Ko pura mokko iyamasei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namoci cemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi ke-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin ke-10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin ke-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi nasengi surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu ke-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa ya ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanja mapaccing ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Nah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu. Sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar. Sirat zanullah, memana yola ro matu? Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engka ni ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engka ni ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangi malaikat. Iya. Nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Nasa meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasangi lo permisi aku Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat nasang antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa karajing jam temangu. Maka rajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya ko nak monro, de na massu, maka malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu iyatu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de' to tu masussa. Mario. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tamabela. Iyopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tamaladde manu. Pa manyameng mui tu. Iyopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de' tona gaga tau lo mite naseng, we, peddi pa iya kasi-kasi tona. Ka makkio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu to syukura ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iyako kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makkomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makko maneng mo je wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iyako tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogie matterima kasih ko tau kasi-asie, ko nattarima sekke tau kasi-asie. Aja na idi tau sogie makkeda tau kasi-asie, "Terima kasih." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasi-asie ko de' natarima sekkena tau sogie de' namadosa. Tapi iya tau sogie ko de' nalai tau kasi-asie sekketa madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Iyo, pu idi tau kasi-asi, "Makasih, Puang." "Iya, Puang." Aga, Puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng, "Penjo na tau kasi-asi borrona." Iya, idi to na maling, idi to na de' disapa terima kasih, begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de' itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De' gaga, makkeda to panritae, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de' masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda na minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa lari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir. Engka to bicara lahir, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, kenna jantungnge. Na de' napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko makko matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de' nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro barasingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De' to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De' tu na, iya na makedo limammu. Tette' de' na mahusu iya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de' naka sapiri oto, toli kajili-jili, de' na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan, kan gare tau ma HP ko fokus, iya, maderri tu de' mau buat teko sideppe na de' nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya, he. Nasaba fokus sih. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangnge. De' na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de' to husu." Namo de' na marukka de' to muhusu. Alasan mi itu. Itu kare. Apa, mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa. Magai, nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De' napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacobani gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Naitaka rokok nangkalingai kongkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujudki makkeda, sujudka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda, Allah, Allah. Apa sikiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampe to panrita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana iyatur mabbere jama. Usahakan gi nangka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, nattokkonnya tu. Maka dia miko makkadaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi dio ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Iya, tenniana urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumonri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero buko. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da kamaki maneng to ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda Imam Syafi'i makkeda banung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda menuru iya. Oh, makkeda mereka anu ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Na pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya, makkemme-kemme seddi kopinna. Degaga susah. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000, 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipuru haddese, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabburai makkoe, iya asenna pabburai. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, mate lampu tak de mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gae tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kiang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalati ro siwali. Maske memang tomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya Adi Hidayat, nabaca mopa makkoli, napa-napa Imam Syafi'i, ciceng mettogi lalo. Iya na, napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Engka-engka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni ciabopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mau jami, de wissengngi. Mau jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ke suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Barakkae, apa aku paddissengengngi monro barakkae. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkada ustaz lanu de, engka manammo. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkeda ero kapere iya ko tega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka aja, na depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka. Naitai makkeda maja, nakamagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendelae. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere sellenna ulamae, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang alena tama-tama. Magi iya aga setangnge makkokko apa namakanjalakang, katona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna nia. Ka bede modele tomi setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattan. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo karuntu tau minum, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Pak dompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula ni sani bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Pak, magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de kambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai mabbismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lellungnge, makkeda engka pilaleng, saiga ipasigare'ge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de' nengka namadeceng angkana pura nabunuh nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro ta napamate tau tuwe. Sesa, de' to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matiro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de' natoa ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De' nalaku matu baigong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Ta'ala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kan iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Ta'ala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa itu liwa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna ma, weh, engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talalo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa loko kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi bagalele tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi palang-palang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oke. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itane. Tattale na yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu okko makanja lada onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja lada onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya nillau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibani pui malakoro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja nape wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyana biasa saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigie. Iyana biasa saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang, menurut e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang Allah, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu, nappa lupa tama, nataru la yolo, teppa lolongeng apala pada unta, silalu umur tu tama. Dengar, ini makanya ulama kita itu bermacam-macam, itu fikih itu. Gitu. Jadi, iya ko iya apa, tellu muyang aleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maderri ketua jennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iya mitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoro'i. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. De to nakkeda iya lengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu pai sogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakkene maccana, mita nengka dallena, de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Jadi makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada, maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna mage ji de. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna ngaja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Iya, Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebba. Siuleng tu siane. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi barakangi te, maka lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anu na ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinonna. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi, nama susah. Jadi, kemudian, iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, iyanatu de nalari koso tau. Makko maneng namo ustaz, namo imang. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya nama kanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya, de na marigaga. hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantika okko lino ko pessu ri munri. Iya, aja tamassekke di cale, assidekkaki. Tapi aja tassogo. Sidekka mamuki, talengi tagaga, tabe tilolongeng, mamagi-magi barakka'na passidekkaku, na wedding napasiruntuki hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pessu ri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki, astagfirullah mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, demi na cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na di umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibbua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada de ke bawamu, bata de bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-palang tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Apa ki millau doa, wai, terlambat ki. Makkeda malaeka e, "Magi napa ku millau doa, Bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai ta ko aha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli cairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau ni, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatat mi. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Nah, makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaleng pangolo lokki di Puang makkunai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiamat. Iya ko mega dosata, kuni ro mangillau, Puang, ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitannanan, mega salahku, Puang. Itu laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkadona akui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakkaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telonge. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni patama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak, degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalessianni. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak, tappa engka tu duda nasaba mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Pasang status, aku menyentuh hatiku, hancur sudah, tidak ada harapan. Tappa engkani dudae makkomeng, "Sabar sayang." Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pa maladde mappangewangi sibawa bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, iya naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalata makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko taddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igattello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisubbungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasilengang. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang, selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi, iya ko sellengngi, konsekuensinya engka. Nasaba magai, yatoroki apa engka onrong me tonroi lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara salat e, nissa makkeda iya rukun sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Bahaya tu itu. Ko akhlakna de gaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue paddissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengngi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero. Fatihah. De nawedding Fatihah tu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ega tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarejo oninna. Maga je ko engka iti majjarejo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau. Nangkalinga do cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Iya ko to ati ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ega makanya mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja to siana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makkoa kanja na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi pas naseng masiri-sirika sadi de, na Puang Allah Ta'ala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengngi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda, "Wei, nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wei, de baja pada kanja." Naka memang to tu tau. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tama sussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD engkasi. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya mati baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to suju bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Iyako meloko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegangi sujud." Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iyako appa-appani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapagane. Yaseng, tette iyappa, iyako sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iyatu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namo ibaca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi, engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi Nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi, iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iyako iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasani sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na korang. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya. Jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu. Jadi sisala. Gitu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha e, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq e, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi wekka 10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu wekka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi wekka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu wekka 10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matoatta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi wekka 10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin wekka 10. Marenna ni tu. Itu, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin wekka 10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu wekka 10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isyraq terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding, okko pasa ya ko to mabbukka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Ah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue maranna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engka di ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi engka di ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangi malaikat. Iya. Nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa makarajing jam manuk. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya ako nak monro, de na massu, makanya malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa masa pole ni sibawa. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, naloko onrong kaminang mariawa. Iyana tu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Mario. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi peddi, pa iya kasi-kasi tona. Nggak makin. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iya patu to syukur, ako paja jabatanna. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de bisa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa napalari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir. Engka to bicara lahir, na tari lako hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki nita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro barasingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu itu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro, usahakan kan gare tau ma-HP ko fokus iya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempu pinasaga ro, pada sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Iya. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau minau-nau namai? Magai nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu anta'budallaha ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacobani gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare. Naitaka roko nangkalingai ko upau-upau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiya. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoli makkeda Allah, Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana iatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakan Allahu Akbar. Weh, natokkonnya tu. Maka dia miko makanaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang kita ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tane. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumonri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng to staje de pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit e, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda ranung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Napangantara kopi, na makemme kopi, pangantara geceri. Pale podami kada podami iya makkemme-kemme seddi kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkiro kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari pasipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi. Tania dottoro. Nissenni makkeda iya pabbura makkuae, iya asenna pabbura. Nissenni hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu yaseng tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accuri Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di Lacundekki. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak di mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana song. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gai tau makkoro cana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca, natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kian. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya Adi Hidayat, nabaca mopa makkoli, nappa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca, natutu tasiwali. Itu men-scan otaknya. Engka-engka nabaca katellu inoli, nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau, nakkatellu naubaca, nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya le memang ti kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja na tu tau bodoh e. Kekanja na, Pak. De na mega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak. Mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mota mangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada kutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere iya ko teme na kaje na siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka aje na depa tu na ballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naite makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga senna Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi iya aga setangnge makkokko apa na makanjalakang, katona mabbentuk maca. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we mananna-nanna nia. Ka bede modele to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To mabbismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To mabbismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu. Yang kedua, de nakibbua dosa loppo te itu salama tu wae onna ninung engkau pi kuwattan. Makkomoro batete di minung. Kata tau minung cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minung, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladda. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula di sini bagiku. Depa ni bicara. Maki, Nabi Adam onna. Menre i langit kedua, siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, pa 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai mabbismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tellallungnge, makkeda engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matiro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya, tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gomi ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu, Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, maega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa ya tuli wa surah, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna ma, weh, engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi matta koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo munri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Degaga, luppa batu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de namakanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalele tu. Iya. Pakanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Pakanjaki nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itanai. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladda onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladda onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanangngi, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malah koro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Apa kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri-kiri aja. Iyana tu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama yang tella yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama yang masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyana tiasa saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kene ko masigi. Iyana tiasa saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makale gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, maressani mulolongeng. Makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan tu nyamang, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apa la pada unta. Silalu mua tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang ya leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladda. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu tu madari ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya ditu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz e. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala dasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macce de. Pakkene maccana mita nengka dalle na de nanre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Jadi makkeda maccana te de. De, Pak, jadi makke pada-pada maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pala ciddi de. Tuli serru di matanna mage ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na museddi kero mujama, iyana rompanna nung aja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Iya, Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebba. Siulek tu sian. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tepak lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Taala mi marakangi te, maka lo mabelli ukur lo mabbalanca koronuna ya de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinomu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan aga? Aja murubai sempajammu nasaba pakkalinomu. Bettuangan aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi na masussa. Jadi kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko maneng namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu Pak iya menia e mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilanti ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilolongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntuki hajjakku Puang Allah Taala. Iya pekko de ulolongeng ko lino ko pesuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na diumpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajemmokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Taala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawang muba, tak de bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura ke, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Apa ki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi napa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, ko meko sipabbicara Puang Allah Taala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai takoaha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli acairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masi nengka millau doang ko napura namassempajang. Okko sempajangnge millau. Makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka maneng pangolo lokki di Puang mappunnai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiamat. Iya ko mega dosata kuniro mangillau, Puang, mega je kesalahku. Letto ati pake. Aja to sitanna, mega salahku, Puang. Itu laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangngi Puang Allah Taala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi apa nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkada nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewe mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon, Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook e tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook e. Malaga si malakkai na tappa ko Facebook e. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya aku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni patama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak? Degaga. Makkeda nabantu ka, de pa gaga tau lai kalasiammi. Iyami mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate. Aki buaki status. Taparajai memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up manengmi. Apalagi ko makkedani, "Sabar, say." Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tappa engka tu duda nasa mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, "Sabar, sayang." Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, iya naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalah ta sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappurengngi tillau. Tapangolo, iya ko tadde'ni paringerrangeng panawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memettona gaga penedding, attoka. Jadi tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igattello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu digere. Malasa uluni itu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengngi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengngi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapan mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, gitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele na Puang, manawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasami, tania mata ulu melo ipake, aga pale? Mata batin. Jadi iyako to kega wettu, idi mani, ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguruie, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iyako kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iyako kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iyako ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iyako maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iyako nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makua, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak, na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kali Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengngi, konsekuensinya engka. Nasaba magai, yatoroki apa engka onrong tonroi lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Gitu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko manu. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengngi. Agguruki ilmu akidah, tauhid, agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae, moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga do cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko tau mangaji na laleng ati, masija temma. Makanya, mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Nissemmo makkeda makko kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na idi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Taala mo mangkalingai. Naissa makkeda maseko meto miro sadda walengi, makko meto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda, "Wé, nyamo pasedding engkalinga yanu macenno saddanna." Namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wé, de baja pada kanjana." Engka memang to tu. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tiyalinga ko Puang Allah Taala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Taala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi na kiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Taala. Iyanaro lokkoi Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapagane. Yaseng tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai siratu wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengngi Nabitta, nappemmaliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro, tasuro, nana, patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau pandita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribi, iya ko lettu mia teppae sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iyatu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi sura nabaca. Wal syams dengan wallaili. Macca iyatu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna se, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iyako iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Yasenni sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana, engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Sudah deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na korangnge. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memeng. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi yang ka-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tomatoatta riolo makkeda, Pak, aku to panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Gitu. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna isyraq, doanya itu adalah nur, sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tuh ya. Iya. Cuma sempajang sunna isyraq e terikat oleh waktu dengan keadaan. De' nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha e, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa e aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu e, de' namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu, sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi yonroi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj e, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de' nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de' nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de' nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de' nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de' nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, Pak, engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasengngi lao permisiang ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa karajing jam temangu. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya ko nak monro, de na massu, makanya malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyameng mui tu. Yopo mi ko tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasowi peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iyako kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makko mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasiasi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogie matterima kasih ko tau kasiasie, ko natterima sekke tau kasiasie. Aja na idi tau sogie makkeda terima, makkeda tau kasiasie, "Terima kasih, Pak." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasiasie ko de natarima sekke na tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasiasie sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, ku idi tau kasiasi, oh, kasih puang. Iya, puang. Aga puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasiasi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de nasa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda tau panrita, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda na minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir, engka to bicara lahir, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko mako matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassinga. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro, usahakan, ikan gare tau ma HP ko fokus, iya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempu pinasaga ro, sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Maka rukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa mai. Magai nasaba okko mi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoli makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Ah, iyanatu ampe to pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Tapi ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, natokkonnya tu. Maka dia miko makanaka melo pa tokkong-tokkong. Yana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Iya, tenniana urusatta. Iya. Iya tiap ampai ko maccarama ka, ai, maka gampang. De umaseleng. Oko matu sulumu ri maka de umaseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Na magampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da maneng ko ustaz jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkada ko alasammu e. Iya ko perawat makkada makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkada ka Imam Syafi'i makkada ronung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkada ka menuru iya. Oh, makkada mereka anu ko jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Na pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya makkemme-kemme seddi kopinna. Degaga susah. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Yasengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000, 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkada iya pabbura makkoe, iya asalnya pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak di mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gaga tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kian. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napala Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Engka nengka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de ga dosana tau de nissengngi. Degaga, Pak. Cuma mabela mi barakkae. Apa aku paddissengengnge monro barakkae. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkada ustaz lanu de, engka manemmu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka. Naitai makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendelae. Nangka mola onrong massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulamae, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi iya aga setangnge makkokko apa na makanjalakang, katona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna dia. Kak bede model itu setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ru'ya makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattan. Makkomoro batete di minung. Kata tau minung cica mina tongkang. Pura lalo ka runtu tau minung, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Pak dompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Ha? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagikku sijang itu. Mammula ni sani bagiku, bagikku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Pak, magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga nawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyunu itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lalungnge makkeda engka pilalangnge, saiga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottero, dottero ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu Baygon ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kan iyaro bere sellenna nabitta loko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa iya tuli surah, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata dokoi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa loko kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi bakkalere tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marengngi palappang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itanai. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui maloko ro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jai engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kene ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Manuru e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asi jabawan Allah, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama na taru la yolo. Teppa lolongang apala pada untat. Silalomo tu tama. Dengerehe. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang ya leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maddari ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iyamitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salama saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko matitu kehidupan. Iyana tama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iyatu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nanawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala dasare. Jadi iya tiasangnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macce de. Pakkene maccana, mita nangka dalle na de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji de. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja namusedding kero mujama, iyana rompanna ngaja namuka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, toli iyana tu mutuntukang, oko metti tu wae tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku nasebah. Siuleng tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi barakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anu na ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi, na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, iyana tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pessuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassoko. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakkana pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajatku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng ko lino ko pessuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mi najojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de mpanoi meng, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada engka bawang muba, tadde bawang ga ko manui. Iya, ko malaeka de, de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya. Biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkongi aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Aja, biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja, malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkeda malaika e, "Magi napako millau doa, Bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaika e itu catat, kami si pinalapor. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko ahai talillau doa, depa tu nalapor, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilapor. Nappa tuli cairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaika, "Niga je suro ko millau ni, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doa ko na pura na massempajang. Okko sampajangi millau. Namakiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolo lokki di Puang mappuneng sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunna esso kiamat. Iya ko mega dosata ko niro mangillau, Puang ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitananang, mega salahku Puang. Ega laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi pa nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkeda alena je reppa i kaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkeda nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenri sala. Aja ni poda mana tau e, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, de gaga, Pak, de gaga. Makkeda nabantu ka, de pa gaga tau lai kalasiang mi. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Ega millau nomor rekening. Ega, iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tepang katududa nasa mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Teppengkani dudai makomeng, sabar saya. Ya mana na tula Pak Doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, iya nasa. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalah ta sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iyako teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Ta'ala, de memettona gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iyako upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iyako maringerrangi berarti de naringerrang. Iyako de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni itu. Malasa uluni. Kega yaseng, ko makkeda engkai na de, iyako engkai Puang Allah Ta'ala ko paringerrammu, de namungkin mingerrang sewa-sewa. De namungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako muingerrangi sandala'mu, de namungkin mingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iyako engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iyako engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iyako Puang Allah Ta'ala ingerra, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisuppungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasilengang. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iyako makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iyako tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iyako berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi iyako to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iyako kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iyako kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, itu monro. Iyako ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iyako maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iyako nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makua, naisseng Puanna. Tapi ketika disuruh sujud, dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kade Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanre pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Itu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iyako tasawuf itu adab. Iyako fikih hukum-hukum. Na iyana sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iyatu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lila. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah tu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ega tau, Allahu Akbar. Awwe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na de aga pallawangenna. De gaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ega makanya mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi ana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deji masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naissemmo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja nana idi passai naseng masiri-sirika sadi de na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naissa makkeda maseko meto miro sadda walengi makko meto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naissa Nabitta naissa sahabat. Engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na kami meto tu tau. Iyako to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tama sussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengnge khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko anak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokkoi Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, Pak, de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappan, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Pole ko manidi meki jama siratu wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi nabitta nappe maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko tu apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Tepahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle, pada wae busi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa yaddampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Nah, maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na korang. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya. Jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu. Jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi akka-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya, Pak? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iyatu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matotta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu ustaz ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De' nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa e aga ko to mabbukka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de' namarigaga. Iyami ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu, sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de' dipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de' dipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de' nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de' nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de' nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engka di ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi engka di ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasengi malaikat. Iya. Nakalasengi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, da makarajing jam-jamang. Makarajing onrong, de nullei. Nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaika nasa iya ko nak monro, de na massu, makanya malaika, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawanna. Podangi Puang Allah Taala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo e, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa e. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde mami. Pa manyamammu itu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi peddi, pa iya kasi-asi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu to syukur, ko paja jabatan. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na deni sama terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda tau panrita, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako fikih, na tu namanya masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir, engka to bicara lahir, na tari lako hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, kenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassinga. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gago koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha aja na to mabela mala dasar sapiri oto de na ka sapiri oto toli kajili-jili. De na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan kan gare tau ma HP ko fokus ya. Madari tu de mau buat teko sidappe na de nitai. Sempu pinasaga ro. Sidappe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na to ka ganggu. Ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kare. Apa mana kata massempajang tuli tau minau-nau-naui. Magai nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu anta'budallaha ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacobani gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare. Naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoli makkeda Allah, Allah. Apa sikiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yator mabbere jama. Usahakagi nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakkeda Allahu Akbar. Weh, lettokkonnya tu. Maka dia miko makkadaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka kaddo. Naseng, tokko pa, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaika. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Tennia urusatta. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumu ri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero pupo. Namagampang pa, nangka maneng alasaku, ma ubaca kitta'na tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng ko ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Yantara'mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkadaka, Imam Syafi'i makkada lanung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkadaka, menuru iya. Oh, makkada mereka anu ko jolo. Maega ladda pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Na pangantara kopi, na makemme kopi, pangantara geceri. Pale podami kada podami iya makkemme-kemme sa di kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkilo kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbure makkoe, iya asenna pabbure. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan, "Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih." Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di Lacundekke. Ega mangaji maka rekka dega haddesa nampala, iya mate lampu tadde mana haddesa. Iya Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aselana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gai tau makkoro cana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau keang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otak. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napa-napa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiro siwali, napala tiro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Angka-angka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni ciabopi. Pura sittama teddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Ke kanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkuang?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ke suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz itu marejjing to, Pak, mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ladde pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasai ya, ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, aterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa kui paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedero kapere iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naitai makkeda maja, nakamagaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga senna Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanjalakang, katona mabbentuk maca. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we mananna-nanna nia. Ka bede modere to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minung. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibua dosa loppo, te itu salame tu wae onna inung yang kopi kuattani. Makkomoro batete di minung. Kata tau minung cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minung, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula di sini bagiku. Depa ni bicara. Maki, Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau Tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkadaga na nawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkada nallupai ma bismillah, jaji tappa ngala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tellallungnge, makkada engka pilalengnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro ta napamate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matiro manyameng nasebbi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddimi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajangnge, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa itu liwa, suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna, engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa batu la yolo, nappa lako kaderana ko boleh monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalere tu. Iya. Pakanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi palang-palang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itanai. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok, yala standar ya, rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi pallibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya, oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui mala koro sunnah. Natonri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De' nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saat pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja nape wasempajang jolo ya, Pak, saat kedua ni. Gelombang kedua pi matu, saat pertama ni. Apa kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Iya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De' je na yasengnge saat pertama iya, iya engka lai yolo ko tu de'. Yasengnge saat pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saat pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi. Iyanatu yaseng saat pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasemakan tu nyamang ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apa la pada unta. Silalomo tu tama. Dengerehe. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang eleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu tu madde ro kutu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iyanitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi Ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga coyolo sogi ustaz e. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e itanai. Tegere, ko to mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macce de. Pakene maccana, mita nangka dalle na de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada, maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna mage ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda maning pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna aja na muga kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Iya, Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebba siuleng tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tapallengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, de na masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anunna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Hah? Bettuangan aja murubai sempajammu nasaba pakkalinoang. Bettuanganna aja muatur sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur linomu. Ya makkiro. Jadi na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, iyanatu de nalari koso tau. Makko maneng namo ustaz, namo imang. Iya, makara jitu pak iya menia mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilolongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding napasiruntuki hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pesuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami tu, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu na diumpanoi memmu, iya poko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyanatu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawamu, ba, tadde bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Bah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-palang tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi nappa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, ya, ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko ahai talillau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli acairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Nah, makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaleng pangolokki di Puang makkunai sinna lang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunnai esso kiamat. Iya ko mega dosata ko niro mangillau, Puang, mega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitanana, mega salahku, Puang. Mega salahku. Aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu manna-manna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkada nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro isala. Aja nini poda mana tauwe, aja nini patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si malakkaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telonge. Kadangkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook? Degaga, Pak. Degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalasianni. Iyami mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate. Akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak, tappa engka tu duda nasaba mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku menyentuh hatiku, hancur sudah, tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, beja naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, atau kajian itu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi leangnge. Tapi iya ko engkai leangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, gitu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapire? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, de na tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mumpai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kali Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai pahang hukum-hukumna. Nissa tata cara salat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukum e, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tau e, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tellu e, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarejo oninna. Maga je ko engka iti majjarejo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada mi ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja to siana standarna tau makanjai memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naisseng mo makkeda makkoa kanja'na saddanna iya makko memang miro. Itu aja na idi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Taala mo mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakkan katu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta naisseng sahabat. Kato sahabat makkeda we de baja pada kanja'na ka memang to to. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Taala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengnge khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD engka si. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Taala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga baca ko takbiratul ihram ke, iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunat tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawanna, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Ennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappan, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapagan. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi, engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengnge Nabitta, nappemmaliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro, tasuro, nana, patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko tu apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yopi di anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi, iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan ina korangnge. Iya, Korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ku iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi ke-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matotta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu stas ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding, okko pasa ya ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu, sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Nah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi, meloi yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ro matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya maneng ro me yola, pole manenni Nabitta mitai. Pole maneng Nabitta mitai. Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalapa, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi nabi pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi nabi engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaika. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisiang ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaika naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa makarajing jam manuk. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaika, nasa iya ko nak monro, de na massu, makanya malaika, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawanna. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna pa nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf, menteri nappa mancaji, aga senna, mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Yopo mi ko tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makir. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iya patu to syukura ko paja jabatanna. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasi-asi sekkata madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih puang, iya puang, aga puang. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de bisa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de tu gak tau sekke. Kaga tau sekke. De gaga, makkeda tau padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na mattala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa lari lako fikih, natu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahereng. Engka to bicara lahereng, natarri lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka to massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marasinga. Mana kaje to massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala nasa sapiri oto, de naka sapiri oto toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan itu gare tau ma-HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempu pinasagaro, sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa. Magai nasaba okko mi laherangnge monro. Tolia mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere iyatie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Pakkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare, naitaka roko nangkalingai kongkau-kau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiya. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah. Nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Ah, iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purena yatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Tapi ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, lettokkonni tu. Maka dia miku makanaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Lao mi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka kaddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang kita nih ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tanai. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya tiampai ko maccarama ka, ai maka gampang. De maseleng. Oko matu sulumo ri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero pupo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukki pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da kamaki maneng ko ustaz jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda ronung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ke jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Na pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podang kada podang iya, makkemme-kemme saddi kopina. De gaga susana. Yo poko idi makkibu kadi iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera, Pak, disseng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napo ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 800.000 hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000. 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga haddese nakuasai tenappa wedding berfatwa, 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikkinna Imam Bukhari. De to tu gaga fikkinna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipuru haddese, Imam Muslim makkoto, pada ku idi, apoteker mi. Tania dottoro. Nissammi makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissammi hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tamakkokkoe mega. Mengatakan, "Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Ndak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih." Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, ndak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Ega, mangaji maka rekka dega haddese nampala, ya mate lampu tak de mana haddese. Ya Imam Syafi'i, Pak Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gai tau makkoro cana, Pak Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau keang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalati ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, nappa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napalati ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali. Itu men-scan otaknya. Engka nabaca katellu inoli, nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura pigau nakatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama taddessi. Iya kan? Jadi, iya le memati kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkuang?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jamai, de wissengngi. Mamu jamai, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz e tu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, "Atterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi." De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu na ballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naitai makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga asenna Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere sellenna ulamae, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru'ya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanja ladang, katona mabbentuk macam. Iya biasa Nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna nia. Ka bede modere to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang maccoe. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setanna maccoe. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to memminum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To mabbismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To mabbismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibbua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engka pi kuattani. Makkomoro bateta idi minung. Ih. Kata tau minung cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minung, pak de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula ni sali bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Pak, magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda-keda naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki laleng nonrona massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappa ngala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lallungnge makkeda engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura nabunuh nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak, pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku macubbai gong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kan iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangngi. Iya, iyanatu apa itu liwa suro, iya di imangngi laletta tola aja ta, aja naje lalenna, weh, engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi matta koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo munri. Laletta natola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa lako kaderana ko bole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalere tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oh, be. Mage, bismillah, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itane. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladda onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalani, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladda onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu. Tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cosi na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malako ro sunnah. Tatonri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri, kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nangka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi. Iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya guru takali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asijabawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng. Makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasemakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppalolongang apala pada untat. Silalu umur tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tello muyang eleta. Sempajangnge kan tello muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladda. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maderri ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppa. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya mitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. De to nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki namo millau doa ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan nasage baca-baca dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko tau. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko to mala dasare. Jadi iya tiasangnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakene maccana mita nangka dallena de nananre sapingnge. Pada aga otakna sapi. Gitu. Ini makanya maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda maning pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na museddi kero mujama, iyana rompanna aja na muga kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liyana tu mutuntukang, oko metti tu wae tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Weh, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku naseng bah, siuleng tu sianu. Nasalai pajjaina nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Taala mi barakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anunna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Jadi na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, maka jitu Pak, iya menia mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko tu. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pisuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajjakku Puang Allah Taala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pisuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mi najojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajemmokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Taala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada de kabawamu, ba, de bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na kasalantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajangngi biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Bah, aja. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya. Biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-palang, tokkongi aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, namo matahiyat, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura pi, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Apa ki millau doa, terlambat ki. Makkedai malaeka'e, "Magi nappa ku millau doa, Bos, terlambatko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko mekko sipabbicara Puang Allah Taala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko malaeka'e mitu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko aha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli acairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka ini je suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki ucatami. Kami si pulo. Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nengka millau doang ko napura na massempajang. Okko sempajang millau. Namakiro, na dialog motu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaleng pangolokku di Puang mappunai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata, ko niro mangillau, Puang, mega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitannanan, mega salahku, Puang. Aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkada nakui di salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni patama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, degaga, Pak? Degaga. Makkada nabantu ka, de pagaga tau lai kalasiammi. Iya mi mega mattipu. Agare ko meke gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkadani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkadani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak, tappa engka tu duda nasa mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, beja nasang. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko tadde ni paringerrang apa nawa-nawa linoe, suki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malah sauluni itu. Malah sauluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerra, de nulle mettai. Apa kapan mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, manawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguruie, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kade Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengngi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonroi lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukun sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Gitu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kan. Jadi, iya tallu ya, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak. Mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo ae tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta, ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iya tu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to ati ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada miko ga tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi ana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deji masirika apa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Nisseng mo makkeda makko kanja, nasaddanna makko memang miro. Itu aja nana idi passai naseng masiri-siri ka sadi de, na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengngi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakkan katu tau makkeda, "Wé, nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wé, de baja pada kanja." Nengka memang to tau. Iyako to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yang kalinga. Makko memang tiyalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung loko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi na kiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegaini sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 geso, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi, engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nattengngi Nabitta nappemmaliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengngi jing, ko to apa nappai massompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingngi massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie. Iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle pada wae bosi. Tidak terputus. Eppa sura, Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi sibawa wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wasyams dengan wallaili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna se, aja nasempajang, mangaji bawang. Iya mi onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na korangnge. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ko Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi akka10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, depa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matotta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa, we, malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin akka10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isyraq, panguppuna Alam Nasrah sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iyako sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iyako sempajang sunna isyraq, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha duha, iya tosi ko sempajang sunna isyraq, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tuh ya. Iya. Cuma sempajang sunna isyraq e terikat oleh waktu dengan keadaan. De na wedding salai masigi e. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha e, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa e aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu e, de na marigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanja mapaccing, ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ro matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue maranna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi Nabi, pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat, engka ciddi Nabi engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, nasengngi lo permisi aku Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, dawa karajing jam kemanu. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat nasa, "Iya, aku nak monro, de na massu," makanya malaikat, "De na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa." Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala dinas pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Iyopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Iyopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau, pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya kok kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makko moga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makko mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasiasi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogie matterima kasih ko tau kasiasie, ko nattarima sekke tau kasiasie. Aja na idi tau sogie makkeda tau kasiasie, "Terima kasih." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasiasie ko de natarima sekkena tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasiasie sekketa madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, ku idi tau kasiasi, makasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Dere. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasiasi borrona. Iya, idi to na maleng, idi to na de nisseng matterima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gaga tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda tau panrita, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda na minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassinga. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu iya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan, ikan gare tau ma HP ko fokus, iya, maderri tu de mo buat teko sideppena de nitai. Sempupi nasaga ro. Sideppe iya, he. Nasaba fokus sih. Makko mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangnge. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa, mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawai? Magai, nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Gare, naitaka roko nangkalingai ko engkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta na toli makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ka sempajang. Ah, iyanatu ampai tau panrita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana iyatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Melo kamamo po baca subhana rabbi, nakani bang Allahu Akbar. Weh, natokkonnya tu. Maka dia miku makkadaka melo pattokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi to Bandung tanai. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya tiap pai ko maccarama ka, ai, baka gampang. De umaseleng. Oko matu suruh ri maka, de umaseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Na magampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita maka da pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Maka da kamaki maneng to ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit e, dottoro mi ahli, wedding poi makkada ko alasammu e. Iya ko perawat makkada makkua kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. Le nappui. Iya, jaji idi ustaz e tu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkada ka Imam Syafi'i makkada ranung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkada ka, menuru iya. Oh, makkada mereka onro ka jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Apa pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pale podami kada podami iya, makkemme-kemme sa di kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkiro kada iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000, 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada ku idi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkada iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu, itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu kan. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak de mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gaga tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kiang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napala Imam Syafi'i, ciceng mettongi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu mesken otaknya. Engka nengka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de ga dosana tau de nissengngi. Degaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e. Apa aku paddissengengnge monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkada ustaz lanu de, engka manammo. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka. Naite makkeda maja, nakamageru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda, kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi iya aga setangnge makkokko apa na makanjalakang, katona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna dia. Kak bede modere to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de naki dua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattan. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minung, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Ha? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagikku sijang itu. Mammula di sini bagiku, bagikku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Pak, magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de kambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga nawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitabna Nabi Israel. Tapi laiyunu itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lalungnge makkeda engka pilalangnge, saiga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idoanna Nabi Yahya, de natoa ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu Baygon ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Kan iyaro bere sellenna nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa iya tuli wa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa loko kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalere tu. Iya. Pakanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itane. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro kode katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkeda mi ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya nillau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cosi na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malako ro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja nape wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Apa kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asijabawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama na taru la yolo. Teppa lolongang apala pada untat. Silalomo tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iko iya apa, tellu muyang ya leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maderri ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppa. Apa iya natama ilaleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iyanitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salama saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko matitu kehidupan. Iyana tama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iyatu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nanawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hakna lengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga coyolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi rangi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peje nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tenne ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakene maccana, mita nangka dalle na de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji. Pada-pada he. Pasarang wale makoto. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja namusedding kero mujama, iyana rompanna ngaja namuka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, toli iyana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebah. Siulek tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tempat lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anu na ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinomu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinomu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kira-kira. Jadi, na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko tu. Iya. Iya, de tona mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilanti ka okko lino ko pessuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassoko. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakkana pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajatku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pessuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mi na cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makko ami tu, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajam mokko. Makko ami tu. Iyana tu nakkeda na cacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Maderri engka bawang mubba, tadde bawang ga ko manui. Iya, ko malaeka de, de naka salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajangngi biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Wah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya. Biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokokki palang-palang, tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja, malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi," napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkeda malaika e, "Magi napako millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Taala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaika e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkaita ko ahai ta millau doa, depa tu nalapor, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa to liacai ri Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaika, "Niga je suro ko millau, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatami. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doa ko na pura na massempajang. Okko sempajangi millau. Namakiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokku di Puang mappunai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata, ko niro mangillau, Puang, ega je kasalahku. Letto ati pake. Aja to sitananang, mega salahku, Puang. Ega laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkeda alena je reppai kaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkeda nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutus catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Langkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook, de gaga, Pak, de gaga. Makkeda nabantu ka, de pa gaga tau lai kalasiang ni. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak, tappa engka tu duda nasaba mappangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, iya nasang. Padahal bali bolana melo nasinggung. Na tau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalah ta sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iyako teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Ta'ala, de memetto na gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iyako upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iyako maringerrangi berarti de naringerrang. Iyako de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni itu. Malasa uluni. Kega yaseng, ko makkeda engkai na de, iyako engkai Puang Allah Ta'ala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iyako engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iyako engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iyako Puang Allah Ta'ala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisubbungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iyako makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iyako tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iyako berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasami, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi iyako to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguru iye, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iyako kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iyako kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iyako ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iyako maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iyako nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Itu memang malah dasar. Apa ibellisi makua, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e mi makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang, selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonroi lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Itu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko manu. Gaga, maluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kale. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iyako tasawuf itu adab. Iyako fikih hukum-hukum. Na iyana sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iyatu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lila. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo aja tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Mala je ko engka iti majjarajo ko wae moni to. Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibacae narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi, oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na de aga pallawangenna. De gaga sisumpu-sumpu. Pada mai ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja to siana standarna tau makanja memang saddanna yala. Makkeda ya deje masirika pa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naissemmo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passe naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naissa makkeda maseko metto miro sadda walengi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naissa Nabitta, naissa sahabat, engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na, ka memang to tu. Iyako to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD engka si. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi. Iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to suju bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokkoi Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, Pak, de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya, Pak, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 besok, de to nulle dapi, appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi semangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabitta. Wedding semangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu waktue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya tettu, isuro tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko tu apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Tepahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna nijingngi massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau pandita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de nappettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi sibawa wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnani, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakan na korang. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi si salah. Itu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko, haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi wekka 10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu wekka 10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya, Pak? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi wekka 10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu wekka 10, maka iyatu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tau matoatta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe namo cicemmi. Ko pura mokko iyamasei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajamai sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi wekka 10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin wekka 10. Marenna ni tu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin wekka 10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi nasengi surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu wekka 10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa ya ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi ya, onroang ta makanja mapaccing ya. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupe, maupe ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de dipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de dipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi nabi pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat, engka ciddi nabi engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisi ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabut nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne nasai pasuka, da makarajing jam kemanu. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaika nasa iya ako nak monro, de na massu, makanya malaika, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawa. Podangi Puang Allah Taala, maka dengkero tamu, de na massu. Napuji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi malolo, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyana tu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu iya tu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Mario. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Nggak makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ako paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makko mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, oh, kasih puang. Iya, puang. Aga puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de bisa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to padite, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ku magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako pikir, na tu namanya masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahir. Engka to bicara lahir, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, kenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, yopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de na ka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan kan gare tau ma HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppe na de nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na to ka ganggu. Ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kare. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawai. Magai nasaba okkomi laherangnge monro. Toliami ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu anta'budallaha ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Pakkuaniro. Tacobani gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare. Naitaka roko nangkalingai ko upau-upau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda Allah, Allah. Apa sikiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Tegere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampe tau pandita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yator mabbere jama. Usahakangi nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakkeda Allahu Akbar. Weh, nattokkonnya tu. Maka dia miko makkadaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama, laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu mangka keddo. Naseng, tokko pa, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang kita deh ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo Bandung tane. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai maka gampang. De maseleng. Oko matu sulumonri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero buko. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitta'na tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng to ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Yantara'mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkadaka Imam Syafi'i makkada anu tale. Selesai urusanku. Yo poko makkadaka menuru iya. Oh, makkada mereka anu jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Napangantara kopi, na makemme kopi, pangantara geceri. Pale podami kada podami iya makkemme-kemme sa di kopina. Degaga susah. Yo poko idi makkilo kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napau ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 8000 hadis. Imam Muslim hampir 9000. 8000. 8000 tambah 9000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipulu hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di Lacundekki. Ega mangaji maka rekka dega haddesa nampala, ya mate lampu tadde mana haddesa. Ya Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gae tau makkoro cana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kian. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, napa-napa, Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napaki matana naita tiro siwali, napala tiro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali, itu men-scan otaknya. Engka-engka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama taddessi. Iya, jadi, iya le memang kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Ke kanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makkuang?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jamai, de wissengngi. Mamu jamai, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ke suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz tu marejjing to, Pak. Mega naisseng, mega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasai ya, ko de nisseng. Magi minung akkoe, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, aterruno pale, apa de ga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakkae, apa aku paddissengengngi monro barakkae. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada kutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naite makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendelae. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga senna Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere sellenna ulamae, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa namakanjalakang, katona mabbentuk maca. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we mananna-nanna nia. Ka bede modele to setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibua dosa loppo, te itu salame tu wae onna inung engkau pi kuattan. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minum, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula ni sani bagiku. Depa ni bicara. Maki, Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de kambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkada-kada nanawa. Iye, matoani pajani macarepa menopause, tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitabna Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkada nallupai ma bismillah, jaji tappangala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tellallungnge, makkada engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkada makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro ta napamate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menrei, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matiro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda te, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya, tapi aja natapala idi. De nalaku matu bai gommi ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu, Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta loko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, maega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, asyhadu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa iya tuli surah, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintunna makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo monri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalele tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi palang-palang, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itaneng. Tette alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladde onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalani, ham. Tania ham. Iya. Tapi makanja, kui monrinna imangnge makanja ladde onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya rupa ko makkedai onrong makanja. Gitu makkibua masigi pallibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui maloko ro sunnah. Natonri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De' nawedding diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wassempajang jolo iya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu, saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Iya ko koni tu kiri-kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De' je na iyasengnge saf pertama iya, iya engka la yolo ko tu de'. Iyasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makale gurutta Kali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, apa engka tu tau nasamakan itu nyamang, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apa la pada unta. Wah, silalumu tu tama. Dengar, ini makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi, iya ko iya apa, tellu muyang ya leta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladde. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu tu maderri kutu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iyanitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani mokko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. Itu nakkeda iyalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hana lengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu pai sogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga coyolo sogi ustaz e. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz e. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga e peji nasappa iya. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro'e eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macce de. Pakkene maccana mita nengka dallena de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi makke pada-pada maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru i matanna mage ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tamasussa. Iya. Makkeda maning pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. Degaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyana rompanna nunga aja na muga kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wai tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Wih, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai mabbalu apa, siaga telepon kali nasa 500, aku nasebba. Siulek tu sian. Nasalai Pak Jai na nalo mabbalu apa, de natarala. Tepak lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, dena masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, maka lo mabelli ukur lo mabbalanca koronuna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinomu nasaba sempajang. Hah? Bettuangan aja murubai sempajammu nasaba pakkalinoang. Bettuangan aja muatur sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur linomu. Ya makira. Jadi na masussa. Jadi kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkada nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli tapi ibadah. Iya, iyanatu de nalari koso tau. Makko maneng namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu Pak, iya menia e mappatuju de. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilanti ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilolongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntuki hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pesuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na de pato jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mina jojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami tu, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko toli monro mo tu, na di umpanoi memmu, iya poko mappeammu, ya tajam mokko. Makkuami tu. Iyanatu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Oda de ke bawamu, bata de bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na salantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Aja. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-palang tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko, sujud ruku. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi napa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaeka e itu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai ta ko ahai ta millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa to liacai ri Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaeka, "Niga je suro ko millau ni, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucatat mi. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapoda, make Pak Camat tau pabodona iya. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaeka e. Masih nangka millau doa ko napura na massempajang. Okko sempajangi millau. Na makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokki di Puang mappunai sininna alang. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata kuniro mangillau, Puang, ega je kesalahanku. Letto ati pake. Aja to sitanana, mega salahku, Puang. Ega laleng aja na. Laleng ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Ta'ala tu manna-manna de, yang penting tangakuiwi, Pak, nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela, tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkada nakui ri salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tau e, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Pak, maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon. Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakkai na tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Kadangkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook? Degaga, Pak, degaga. Makkeda nabantu ka, depa gaga tau lai kalasiammi. Iyami mega mattipu. Agare ko meke gare butikang, rewanni gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Degaga millau nomor rekening. Degaga. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar, say. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak, tappa engka tu duda nasa mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku menyentuh hatiku, hancur sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi nasa ternyata, oh, iya nasa. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko teddeni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, atau kaja na mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igattello ko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu ni malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi leangnge. Tapi iya ko engkai leangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawa ni tu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Taala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo nasaba nagguru iye, apa iya to ko agama tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oh, itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang. Ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iya tu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, de na tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta, saba aja makkeda magampang, selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji selleng. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak. Na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengi konsekuensinya engka. Nasaba magai, ya toroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanre pikkinna te, makanjai pahang hukum-hukumna. Nissa tata cara salat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukum e. Tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena mi naseng cocok. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tau e, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Di makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallu e, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakkapo ega tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga kodi. Pakedoi timutta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Maga je ko engka iti majjarajo ko wae moni to. Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga doccile cedde. Tapi iyaro ibacae narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na de aga pallawangenna. De gaga sisumpu-sumpu. Pada mi ko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makan, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja e massaddanna yala. Makkeda ya deje masirika pa maka kanja saddanna yanu, na Puangnge mato malengi sadda. Naissemmo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na naidi passai naseng masiri-siri ka sadi de na Puang Allah Taala mu mangkalingai. Naisseng makkeda maseko metto miro sadda walengi, makko metto miro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda we nyamo pasadi yangkalinga yanu macenno saddanna, namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naisseng Nabitta, naisseng sahabat. Engka to sahabat makkeda we de baja pada kanja'na, engka memang to betul. Iya ko to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yangkalinga. Makko memang tu yalengnge ko Puang Allah Taala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengnge khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD engka si. Iyo, ko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi mi. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge, dua rupa, engka sempajang sanre langsung lako Puang Allah Taala, na meto massurong. Engka to sempajang nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi, Pak, ipappada-pada nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi nakiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Aga baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitah iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunat tahiyatul masjid. Aja na to roko, to sujud bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, Allah poro lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai sujud. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappan, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jamai 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyana ti ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Napada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, namoi baca 10 gesok, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi te, weddingi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna soe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna soe, na macella matanna soe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengngi Nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna soe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro, tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko to apa nappai massompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappai massu masselfie. Aga naseng sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Ye, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmah makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, eppa sura, ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie, iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na, najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle, pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wal laili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wal laili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wal laili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wal laili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melo pi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iya ko iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana kaga. De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Na maka gampang tu. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja. usahakangngi na Korang. Iya, Korangnge tala tapake, aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu jadi sisala. Itu. Jadi tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ku iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi ka-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya? Ah? Depa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Yasengnge hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajamana iyaro, depa? Ah, taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasenna tau matoatta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Ah, iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu stas ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedami ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro, iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memang ni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tu ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding okko pasa ya ko to mabbukka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onroang ta makanya mapaccing, ya. Iya. Makomi tu, sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Nah, iyaro. Iya, ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ro matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de dipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de dipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de nullei. Iya Nabitta yolli ipita suruga, ipita neraka, kecuali engka ciddi nabi pa engka ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat, engka ciddi nabi engka ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangi malaikat. Iya. Nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda kalau Allah mengizinkan, naseng illau permisiang ko Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa makarajing jam manuk. Makarajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya ako nak monro, de na massu, makanya malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa osa pole ni sibawanna. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu, de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi maloloe, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf. Menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Iyopo ko tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyamammu itu. Iyopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi peddi, pa iya kasi-kasi tona. Nggak makir. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iyapa tu tau syukur, ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat, nampaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iya, ko kepala sekolah ki, aja tasyukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi mako mana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasi-asi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogi e matterima kasih ko tau kasi-asi, ko natterima sekke tau kasi-asi. Aja na idi tau sogi makkeda tau kasi-asi, terima kasih. Aja na iko. Magai. Iya tu tau kasi-asi ko de natarima sekke na tau sogi e de na madosa. Tapi iya tau sogi e ko de nalai tau kasi-asi sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasi-asi, makasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingeng iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi naseng penjo na tau kasi-asi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de nisa terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda tau panritae, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payan, makkeda ku magala millau. Gare. Aja nengka millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na mutala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masessa metoko. Makanya ko magguru te tasawuf, nappa lari lako fikih, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, natari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki mita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyopo ko mako mati itu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe. Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala nasa sapiri oto, de naka sapiri oto toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro. Usahakan kan gare tau ma HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppe na de nitai. Sempu pinasaga ro. Sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sempajangnge. De na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, "Makarukka nana, de to husu." Namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawa mai. Magai nasaba okko mi laherangnge monro. Tolia mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda hudurul kalbi, ipahadere i atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamu anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Pakkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu gare. Naitaka roko nangkalingai kongkau ko, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiya. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta na toli makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah. Nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ga sempajang. Iyanatu ampai tau pandita makkeda aja ji muabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purena yatur mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani maka Allahu Akbar. Weh, lettokkonni tu. Maka dia miku makanaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Laomi sipulu massempajang. Iya, mangka tu tau makkuatu maka kaddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekko ni matu, namagampang ko itanai ko malaikat. Makkeda pu imang malessi lo banung tanai. Iya, tennia urusatta. Iya. Iya ti ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De maseleng. Oko matu sulumo ri maka de maseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero pupo. Namagampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukki pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng ko ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit, dottoro mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. Le nappui. Iya, jaji idi ustaz itu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Ubah sampai, eko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda donung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ko jolo. Maega ladde pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkope. Apa pangantara kopi, na makkemme kopi, pangantara geceri. Pole podami kada podami iya, makkemme-kemme seddi kopina. Degaga susana, yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddisseng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napo ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 800.000 hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000. 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de' tu gaga fikihna Imam Bukhari. De' to tu gaga fikihna Imam Muslim. De' gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipuru hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi. Tania dottoro. Nissammi makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissammi hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyana tiasa tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Natengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan, "Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih." Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Ega, mangaji maka rekka dega hadis nampala, ya mate lampu tak de mana hadis. Ya Imam Syafi'i, Pak, Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana song. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gai tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kiang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napalatti ro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya di Hidayat, nabaca mopa makkoli, nappa Imam Syafi'i, ciceng mettomi lalo. Iya napakki matana naita tiaro siwali, napalatti ro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali. Itu men-scan otaknya. Engka nengka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura pigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama taddessi. Iya, kan? Jadi, iya le memang ti kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja na tu tau bodoh e. Kekanja na, Pak. De na mega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jamai, de wissengngi. Mamu jamai, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyana tu ustaz e tu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyana tu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko, de wissengngi. Magi mujamai, de wissengngi. Makkeda, atterruno pale, apa de gaga dosana tau de nissengngi. De gaga, Pak. Cuma mabelami barakka'e, apa aku paddissengengngi monro barakka'e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manammo. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada akkutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Itu. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masakka. Naitai makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda kada melo go pagguru. De utama narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, membaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko membaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau masela pi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge na wapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, kesana Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iya, iyo mo paru iya, makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang, alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanja ladde, engka tona mabbentuk macang. Iya biasa nabitta nadoangi bawang, iya makkokko we manenna-nenna ni ya. Ka pede model to mi setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang maccoe. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na maccoe. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mi to, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, iya ko to memminum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu, yang kedua de nakibua dosa loppo, te itu salame tu wae onna ninung engkau pi kuattani. Makkomoro batete di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minum, pa de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Tette siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula disalli bagiku, bagiku. Depa ni bicara. Makie, Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, pa 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda aga naua. Iye, matoani pajani macarepa menopause. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang ki lalenna onronna massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiunu itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappa ngala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lallungnge makkeda engka pilalengngi, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng naseddi ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku macubbai gong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna Nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, "At-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah," itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddimi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tette engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajangnge, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, asyhadu," awe. Apalagi ko imangngi, Iya, iyanatu apa iya tuli wa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna, wih, engka to imang, namo pintunna makkunrai nola to. De to nakoi matta dokoi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo munri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ke sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Degaga, luppa batu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang urangi mungkasi baggalere tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, oh, be. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itanai. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Iya pitu e okko makanja ladda onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamma imangnge tuli makkalami, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladda onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok, yala standar ya rupa ko makkedemi ronrong makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malako ro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nawedding yala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Iya ko engka tau terlambat, nah sengaja nape wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya kok koni tu kiri, kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama iya, yang kella yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama iya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid, namui monri mi tudang. Menurut. Tapi ade, makanya guru takali Sidenreng, iya ko cia ko mappangewang magampang, asija bawang nallo, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasemakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppa lolongang apala pada untat. Silalu mua tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang eleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladda. Aga je ro? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka to tu maddari ko tu ajjennekengnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppe'e. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak. Iya mitu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sempajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoro'i. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. De to nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki namo millau doa ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko ha nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu paisogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri pa. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e eppani tu ko otomu. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala dasar e. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengngi niga pakkelori, de nakkeda walengngi macca de. Pakkene maccana mita nengka dallena de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna saping. Gitu. Ini makanya maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maka je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pala ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji de. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani pa iyanu mabbalu magala, oh tania, Pak. Iya kene pabbalu e nasogi-sogi manenni pabbalu. De gaga. Jadi Allah bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Ina tu ampai makkeda guru, te kongka jama-jamammu makanja-kanja na museddi kero mujama, iyana rompanna ngaja na muka kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, to liana tu mutuntukang, oko metti tu wae tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko madeceng, iyanaro. Weh, majjai madeceng-deceng ini tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku nasebba. Siulek tu sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Apa lengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya, aja na kita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya, ku iya napaha te, Pak, de na masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi barakangi te, makkeda lo mabelli, ukur lo mabbalanca, ukur anunna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kan makkiro? Jadi na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, ina tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu, Pak, iya menia e mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilanti ka okko lino ko pesuri munri. Iya, aja ta massekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassogo. Sidakka mamuki, talengi te gaga, tabe tilolongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntuki hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya, pekko de ulolongeng okko lino ko pesuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki asetta ko Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, de mi najojo ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu, na de umpanoi memmu, iya ko mappeammu, ya tajemmokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibua ko lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle tania. Naita malaeka e bolamu, nissa topa kega wettu nabawakko. Na de na jokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada de kabawamu, ba, de bawa ga ko manui. Iya, ko malaeka de na kasalantara. Nah, ini kalau ini diyakini, Pak, de. Aja naganggu sempajatta, ko massempajang biasa. Biasa. Aja nipasakang ero, Allahu Akbar. Bah, aja mah. Susah-susah ale. Ya, biasa-biasa. Pangka metto tu tau, Pak. Allahu Akbar. Ega. Iya, biasa. Iya, biasanya massompa ka mappahadere. Allah. Tawadu tu. Rokoki palang-pala tokkong aja makaddo maneng alele. Allahu Akbar. Wah, ega. Namo matahiyya, at-tahiyyatul mubarak. Awe. Biasa-biasa. Iya. Iya, biasa-biasa. Maga je ko tokko yolona tau maladde ipakaraja malemma maneng alele tu roko. Sujud ruku, makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okkoni ro mangillau. Aja na pura, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Napaki millau doa, wai, terlambat ki. Makkedai malaeka e, "Magi nappa ku millau doa, bos, terlambat ko." Apa iya tu sempajangnge talipong. Natarongi Nabitta, ya, ko mekko sipabbicara Puang Allah Ta'ala kami millau, iya mupake. Apa ko millau doa ko, malaeka e mitu catat, kami si pinalaporo. Iya, makanya ko macanringi lakkai ta ko aha ita millau doa, depa tu nalaporo, nacatat. Esso sining millau doa siki, nacatat si. Mesa botting ngaraba depa nilaporo. Nappa tuli acairi Puangnge. Magi je nasa ya millau doa na de natarimai. Na de metto mana talaporo. Makkeda malaika, "Niga je suroko millau ni, de moko sampajangi mangillau. Apa ko sampajangi siruntuk langsung ko. De nagaga perantara. Yo pokokki, ucata mi. Kami si pulo." Itu. Pada ko talipongi Pak Bupati millau bantuang, isuroni millau de tillau, Pak Camat tapodang, make Pak Camat tau pabodona iye. Purani sipabbicara na de nillau. Makkitu malaika e. Masih nangka millau doang ko napurana massempajang. Okko sampajangi millau. Makkiro, na dialog mo tu he. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappujeng kamaneng pangolokki di Puang mappunai sininna alam. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, idi Puang mappunai esso kiamat. Iya ko mega dosata ko niro mangillau, Puang ega je kesalahanku. Letto ati pake. Aja to sitanna, mega kesalahanku, Puang. Aja na. Dalam ati na. Nasaba de to nabutuhkangi Puang Allah Taala tu mannanna-nanna de, yang penting tangakuiwi apa nissa memang mo. Memi ko na yang akui pada ko engka nana irissa makkadalena je reppa ikaca jendela tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makkadona akui di salanna. Jadi tiasa tauba to rewa mi maringerra kenro sala. Aja ni poda mana tauwe, aja ni patama ko Facebook e. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tau ko engka masalahna tappa napenre ko Facebook e. Aku bermohon, Bu, degaga malaikat yutusu catat doa di dalam Facebook, degaga. Yang ada itu mencabut nyawa. Degaga malaikat pencatat Facebook, degaga. Iya aja nana ko Facebook tappa tama. Cede-cede masalah tappa ko Facebook. Malaga si balakaina tappa ko Facebook. Aku menyesal, hatiku hancur. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan. Maka kundu de to gaga ko tadu telong e. Nangkala. Iya ko engka masalah, tassempajangi langsung aja ni pertama ko Facebook. Engka ga solusina Facebook de gaga, Pak? De gaga. Maka dana bantu ka de pa gaga tau lai kalasiammi. Iya mi mega mattipu. Agare ko meki gare butikang, rewani gare mate, akibuaki status. Taparaja memang ni. Aku punya utang 300 ribu, mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makkedani, up, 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 up. Tega millau nomor rekening. Tega. Iya, up maneng mi. Apalagi ko makkedani, sabar sai. Iya, tepangi cedde. Engka masalah aja tapatamai. Pak tappa engka tu duda nasaba mapangewanni. Iya, iyanatu namega selingkuh. Iya, pasani status. Aku hatiku hancur, sudah tidak ada harapan. Tappa engkani dudai makkomeng, sabar saya. Ya mana na tu lepak doca. Iya. Engka pamalada mappangewangi siba bali bolana, pasangi status. Melo singgung bali bolana, de apa na HP bali bolana. Pasangi status, ternyata kau begitu pengkhianat, 500 tau malasa ulu. Sininna bacangi naseng ternyata, oh, beja naseng. Padahal bali bolana melo nasinggung. Atau de na HP. Itu kare masalah ta makkokkoe. Makanya sadar. Iya, ko engka masalata sempajang. Nabitta pasti sempajang. Okko sujud paccappureng itillau. Tapangolo, iya ko tadde ni paringerrang apa nawa-nawa linoe, sukki riolona Puang Allah Taala, de memetto na gaga penedding, atau kajana tu mega tau de nassempajang, nasaba salah paham. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi upasangi itu bicara tareka, tania bicara syariat. De nawedding igatelloko syariat. Apa iya ko upasangi, iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko maringerrangi berarti de naringerrang. Iya ko de naringerrang berarti maringerrangi. Itu dengar. Malasa uluni tu. Malasa uluni. Kega yaseng ko makkeda engkai na de, iya ko engkai Puang Allah Taala ko paringerrammu, de na mungkin mingerrang sewa-sewa. De na mungkin mingerrang sandala'mu, ko muingerrangi Puang Allah Taala. Tapi iya ko muingerrangi sandala'mu, de na mungkin mingerrang Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Iya ko engkai paringerrammu lao ri Puangnge, Puangnge muingerrang, berarti teddengi liangnge. Tapi iya ko engkai liangnge, pasti teddengi Puangnge. Iyanatu nakkeda engkai na de, de inengka. Tapahang ya? Tapi de nulle mettai tu. Iya ko Puang Allah Taala ingerrang, de nulle mettai. Apa kapang mettai, iyanatu disebut syatahat, marenna i tauwe. Tidak bisa lama. Makanya ko to massempajang, idi mani engka onroi-onroi yang penting de na kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa sisumpungi? Watakkalewe kedo iya he massompa limaewe, paringerrangi pangolo lao ri Puang Allah Taala, peneddingnge merasakan kehadiran Allah. Kasi lengeng. Lengngi tu penedding, lengngi paringerrang. Letti nawa-nawa. Gitu, begitu. Jaji aja lalo tannawa-nawa, iya ko makkedaki makkui kapang modele'na Puang, mannawa-nawani iyatu. Iya ko tapakke bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah, iya ko berbentuk berarti engka pammulanna, engka cappa'na, berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamitslihi syai'un. Jadi pekko pale merasakan. Iyatu Puang Allah Ta'ala irasani, tania mata ulu melo ipake, aga pale mata batin. Jadi ko to kega wettu, idi mani ko meki massempajang. Iya to matoa itu riolo, nasaba nagguruie, apa iya to ko agamae tellu. Kajian tauhid, kajian fikih, nappa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid, ilmunna teologi asenna. Iya ko kajian fikih, ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat, oke itu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab, akhlak. Makanya ko maggurui tauwe tauhid, na de nassempajang, ida massilessurengngi bellisi. Maksudnya, jadi iya ko maggurui te tauhid, yasengnge ilmu tauhid, ilmu missengngi Puangnge. Iya ko nissengngi Puangnge na de nassempajang, ibellisi loppo na iyatu. Apa ibellisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud. Gitu kan. Jadi aja takkada, "Oh, matanja, matanre pahanna," tapi de nassempajang. Salah itu. Betul memang malah dasar. Apa ibellisi makkoa, naisseng Puanna, tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, iya tosi narekko matanre, tissengngi akhlak e. Hakikat tisseng. Tasawuf kita pahami, tapi deni risseng, dena to massempajang. Akhlak e ni makanja. Aga bedana kapere? Makanja ampena tapi dena sempajang. Naiya idi sellengnge engka aturanna, magampang je ko ciaki massempajang, Pak. Maka gampang. Ko kata makkeda, magi je nengka kewajiban. Magampang ko ciaki massempajang, aja banna taselleng, dena tassempajang. Maka gampang. Gitu. Iya, ko engka tau makkeda, masih je nengka parenta sempajang, makkeda magampang. Selleng mompai engka parenta, aja nengka mancaji sellengnge. Selesai. Degaga babammu ko de mancaji selleng. Jaji iya ko engka tau de nassempajang, Pak, na makkeda de memang sempajang, aja bawa muselleng. Apa iya muselleng konsekuensinya engka. Tapi iya ko de naselleng te, urusan kale Puang Allah Taala, urus urusan. Iya makkiro. Jadi iya ko sellengngi, konsekuensinya engka. Nasaba magai, yatoroki apa engka onrong me tonri lao matu. Kemudian, iya ko matanrei pikkinna te, makanjai paham hukum-hukumna. Nissa tata cara sholat e, nissa makkeda iya rukunna sempajang, nissa hukum-hukumme, tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok. Gitu kira. Bahaya tu itu. Ko akhlakna degaga tauwe, Pak, maka kanja sempajanna, tapi de napakalebbi padanna rupa tau. Maderri naleppo bawang uttu e ko mani. Gaga, malluta-luta. Makanjai ilmu pikkinna, tapi ilmu akhlaknya hilang. Itu bahaya to? Itu kare. Jadi, iya tallue, Pak, dissengeng makanja, tabolai maneng ya. Aggurui manengngi. Agguruki ilmu akidah, tauhid. Agguru tokki ilmu fikih, agguru tokki ilmu tasawuf. Iya ko tasawuf itu adab. Iya ko fikih hukum-hukum. Nah, iya na sempajangnge, Pak, mega je tau. Namo fikihna masalah to. Apa iya tu sempajangnge engka yaseng rukun kauli. Mesti naleppakang lillah. Kegero? Fatihah. De nawedding Fatihah itu de nakedo timue. Sininna ulama fikih makkeda nengka tau massempajang de nakedo timunna, de nassa sempajanna, magani. Namakapo aja tau, Allahu Akbar. Awe, mattamussumi. Iya. De to gaga ko di? Pakedoi timutta. Ipakedoi. Bismillah. Massau-sau. Makkeda haddesa e ko Nabitta massempajang pada itu iti majjarajo oninna. Mala je ko engka iti majjarajo ko wae moni to? Ah, makkuatu. Massau-sau, nangkalinga do cile cedde. Tapi iyaro ibaca narekko iyaro rukun kauli kega Fatihah. Makkoro. Ibaca pero, de nacocok to mammakko bawang. Iyatu sempajangnge ko laleng atimi. Oh, masija memang. Ya ko to atimi ko sempajang, na degaga pallawangenna. Degaga sisumpu-sumpu. Pada miko engka tau mangaji na laleng ati, masija temma. Ga makanya, mengi-mengi bawang ni. Makkotiha. Iyanatu nampai isuroki Korang, "Warattilil Qur'ana tartila." De to nakkeda, ko parentana agamae, taroi maballo yangkalinga saddamu, de, ipakanjakini bacana, bettuanganna makanja menurut ukuratta. Aja tosi na standarna tau makanja'e memang saddanna yala. Makkeda ya deji masirika pa maka kanja saddanna yanu. Na Puangnge mato malengi sadda. Naissemmo makkeda makkoa kanja'na saddanna makko memang miro. Itu aja na idi passai naseng masiri-sirika sadi de na Puang Allah Ta'ala mu mangkalingai. Naissa makkeda maseko metomi ro sadda walengngi, makko metomi ro merrung-merrung. Iyanaro. Aja nakka engka tu tau makkeda, "Wei, nyamo pasadiang kalinga yanu macenno saddanna," namo wettunna Nabitta engka to tau makkoro maka kanja saddanna. Naissa Nabitta, naissa sahabat. Engka to sahabat makkeda, "Wei, de baja pada kanja'na," ka memang to tu. Iyako to tudangeng maccurita, maparromo saddanna, tapi iya to aku iya mangaji, hoi, maka rasa yang kalinga. Makko memang tu yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Aja na tamasussa. Saddanna mettosi jajiangengngi. Tapi ipakanjaki iyaro menurut ukuratta. Kemampuatta pada miasengngi khusyuk tu sesuai kemampuan teppe'ta. Makkeda makkomi ya ulle, makko nisseng Puangnge, makkeda makko mettomi kemampuanna iya. Nisseng. Pada je ko nak sikola tu isuro majjama, makkeda iya ko siddi metere na bingku, makko memang apa anak SD kasi. Iyo, poko tau maloppo na siddi mi metere, makkeda makkalasi ni. Jadi makkiro. Jadi iya ko sesuaikan kemampuan. Iyanatu sempajangnge dua rupa, engka sempajang sanre langsung loko Puang Allah Ta'ala, na meto massurong. Engka to sempajang Nabitta ipangakuangeng. Sempajang sunna asenna. De to tu gaga nabi ipappada-pada Nabitta kedudukanna. Iya nabi laingnge na parenta Puang, parenta Puang, de ga yaseng makkeda parenta nabi, parenta Puang iha. De to gaga ipasanre lokko nabi, iyanatu ampai satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasaba engka ibadah ipasanre lokko alena. Magi na kiaseng sempajang sunna. Sempajang sunna tahiyatul masjid. De to to makkeda sempajang parellu tahiyatul masjid to. De nengka to. Tapi kan pada-pada mi bacana. Pada-pada ke bacana. Age baca ko takbiratul ihram ke iya matu baca ko to massempajang loro. Doa iftitahna iya mato. Roko ki iya mato, mattahiyya iya mato. Gerakanna pada-pada moi. De nakkeda ko sempajang sunna tahiyatul masjid. Aja na to roko, to suju bawana, de, pada-pada. Aganna bedakan? Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui Nabitta. Nah, iyanaro matu sunna-sunna tajama itu, tallaporo lokko tu Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Iyanaro lokko Nabitta, iyanatu mancaji syafaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya okko ilalenna suruga, pegai suju. Maksudna ero sempajang sunna. Tennia sempajang parellu, apa de nawedding ditambai sujudna sempajang parellu. Iya ko pappani, de nawedding makkeda manyameng-nyameng seddi massempajang loro mai kapaganne. Yaseng, tette iya pa, iya ko sempajang sunna wedding, engka yaseng sempajang sunna mutlaka. Mulo ko manidi meki jama 100 wedding. Magala-galaki massempajang, Pak. Iya tu sempajangnge doang. Pede megai doanna, pede makanja. Iyanatu ampai, Pak, ko makkeda ko puraki massempajang mangaribi, aja na tangaji. Yo, ita pura massempajang mangaribi, aja na tangaji, assempajang sunnaki. Apa rogi-rogiki seddiko, de nasala, tapi aku ya rogiki. Apa engka sempajang pallawanganna mangaribi issae, makkedaki sempajang sunna awwabin. Na pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Na iya ko to mangaji, na moi baca 10 geso, de to nulle dapi appalanna iyaro. Jadi engka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada ko bangi tae, weddingngi sa mangaji, tapi rogiki aja tangaji ko bangi tauwe. Aga pale? Ibaliwi bangnge nappa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat Nabitta. Wedding sa mangaji, wedding massempajang sunna, tapi rogiki nasaba engka ibadah pas. Tapahani to? Iya ko demo patapahang makunru tongeng. Jadi engka jadi makie. Engka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tabbagi tu wattue? Iya tosi ko melabu matanna essoe, aja tosi tassempajang. Aja tassempajang. Ko melabu matanna essoe, na macella matanna essoe gangka labunna. Iya tassempajang, ina nappengi Nabitta, nappeng maliangeng. Makkeda na macella matanna essoe gangka labu sisenna. Namo le jokko ko tiya-tiya tu, isuro, tasuro, nana patama anakmu ilala, patama, patama. Aja musuro maccule. Tutui jendelamu, tutui pintue. Aja natama jingnge, nasaba disebut tanduk setan. Massu manengi jing, ko to apa nappai memang sompa. Idi isuroni tama. Yo pidi anakta nappi massu masselfie. Aga na sunset. Tapi de to nako atau tanduk tedong de. Sesa. Iya, tapahang ya? Jadi iyana melo labu matanna essoe, nasaba wettunna ni jingnge massompa, angajini idi, iyanatu nangka narampe tau panrita pahikmai makkeda, nigi-nigi baca eppa sura, aga, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Eppa sura ibaca ko melo labu matanna essoe. Sekitar 7 menne melona tama mangaribie. Iya ko lettu mia teppa e sura tabaca, barakka'na najami tau panritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi-nigi baca iya tu de napettu tu dalle pada wae bosi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams, wallaili, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Tapala'mu iya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi ba wallaili? De, surah ke-91 dan 92. Sideppe iya tu. Jadi wasyams jolo, nappa wallaili tabaca. Nappa qul a'udzu birabbil falaq, nappa qul a'udzu birabbin nas. Iya ko anak-anak massikola, namo dua mi surah nabaca. Wal syams dengan wallaili. Macca iya tu, diberikan kecerdasan dari segala arah. De nasirupa minonroi macca. Tapi melopi labu matanna essoe, aja nasempajang, mangaji bawang. Iyami onna ko purani mangaribi, iyako iya wedding sa mangajiki, wedding tabaca Waqiah, wedding tabaca Tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunnah. Biasanya sempajang sunnah awwabin. Kan jala ada iyaro. Na de gaga tau mulle massempajang sunnah 12 taung ettana engka ga? De gaga. Apa iya dampengi dosa 50 taung? Coba deh. Nah, iya ko mangajiki, makanya makkeda, "Weh, melo apa ka baca iya Suratul Waqiah, Ustaz?" Maka gampang, assempajang sunnah ni, talai pangumpu. Nah, maka gampang. Magampang tu. Makkeda de apa-apa lai, patettongenni korang. Nappa tabaca. Weddissa, engka lalo pendapat, pole ko pangulutta Abu Hanifah, makkeda, nappai ita korangnge niakkatenni, 2000 ni appalanna. Jadi ero pangajie, Pak, aja natuli HP. Manu ita modern toni, ita makkokkoe tuli HP mani to. Aja, usahakangngi na korangnge. Iya, korangnge tala, tapake. Aja na HP. Magai, de napada tu, de napada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat ki lalenna HP we ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran. Tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu, jadi sisala. Itu. Jadi, tapahangi. Kemudian, wettue, engka to tu wettu cedde imonrinna subuh, de to nawedding to massempajang, de nawedding. Purani massempajang subuh, tamapi wettu sholat sunnah Isyraq, nappaki wedding. Biasa ubahas okko ku Ramalang tu, na biasa ro Ramalang. Maka de tu sholat sunnah Isyraq, Pak, engka dua tellu tau panrita, makkeda iya tu sempajang sunnah Isyraq adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Iya ko iya. Berdasarkan pembacaan, dua tellu haddes ubaca sibawa penjelasan ulama, saya kurang sepakat. Makkeda iya ku iyaro sempajang sunnah Isyraq, duha di awal waktu. Magai, eppa sisalana. Iya sempajang sunnah duha, wedding ijama ko bola di awal waktu. Tapi iya sempajang sunnah Isyraq, de nawedding salai masigi. Sisala memang. Yang kedua, iya sempajang sunnah duha e di awal waktu, iya ku iyaro duha e ko haddesa e dari Anas bin Malik, ayat kursi akka-10 rakaat pertama. Nappa qul huwallahu akka-10 rakaat kedua. Biasa mo tajama iya ga? Ah? De'pa nengka? Wah. Ini hadis marfu. Biasanya hadis marfu, Bu, hadis yang disandarkan langsung ke Nabi, bukan ke sahabat. Dari Anas bin Malik, makkedai Nabitta, nigi-nigi massempajang sunna duha ri pammula wettue dua rakang. Rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi akka-10. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu akka-10, maka iya tu tauwe pasti laiyamasei okko Puang Allah Ta'ala. Nabitta makkeda. Biasa mo tajama na iyaro, de'pa? Taggangkulleangngi namo cicemmi. Iyanatu nengka pasanna tau matoatta riolo makkeda, Pak, aku tau panrita magguru berdasarkan hadis ini, nasa, jama lalo iya nak sempajang pammasewe, namo cicemmi. Ko pura mokko iya masei. Iyanatu biasa wappasengeng iya, makkeda aja lalo na de tajame sempajang sunnae, namo cicemmi seumur hidup. Jadi magampang mo tu, ayat kursi akka-10 to. Salah parengkalinga kamaki, makkeda kamaki surah Yasin akka-10. Marenna ni tu. Itu. Iya, pa engka jamaahku nasa we malampe-lampe tu Ustaz ko surah Yasin akka-10. Kenre magguru te. Tu makkedani ayat kursi naseng surah Yasin. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali, tapi cicemmi mabbismillah. Qul huwallahu akka-10, weddingi pattungke bismillah. Paham ya? Panguppuna iyaro. Iya tosi ko sempajang sunna Isra, panguppuna Alam Nasra sibawa duha, sisala memenni. Appalanna sisala toi, iya ko sempajang sunna duha di awal waktu, pammase, iya ko sempajang sunna Isra, pada ko tolo umrah dan haji bersama Rasulullah tiga kali. Sisala. Yang keempat, paddoangenna sempajang sunna duha, ya Allahumma duha, duha, iya tosi ko sempajang sunna Isra, doanya itu adalah nur. Sisala. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tuh ya. Iya. Cuma sempajang sunna Isra terikat oleh waktu dengan keadaan. De' nawedding salai masigi. Wedding moki massu-massu mi majjenne. Iya ko duha, namo ko pi kantoro ini jam. Wedding, okko pasa e aga ko to mabbuka to, ko to massempajang jolo, nappa ipammulai mabbalu, de' namarigaga. Iya mi ko pabbalu manu, kina mega tai manu, aja na nokkoro. Jama memang inappa jokka, pa engka to tu. Iya. Iya, jadi, ya, onrong ta makanja mapaccing. Iya. Makomi tu sempajang. Kemudian, makkedaka onna engka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini, Pak. Makkeda to maupa, maupa ki. Kita bersyukur sekali. Iyaro Nabitta sukku-sukku memang to pattulunna nappa mate. Sukku-sukku. Jadi sininna calae weddingngi masolang, yonroi icalla, pura manenni nabendung Nabitta. Makanya itu Isra Mi'raj, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Min ayatina." Iyaro. Iya ko engka tau makkeda, "Magi niolli Nabitta?" Sitongenna tu sempajangnge hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iyaro idi melo'i yola laleng kuburu, sakaratul maut laleng kuburu, padang mahsyar, siratal mustaqim, mizanullah, memang yola ero matu. Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana ro meyola? Pole manenni Nabitta mitai. Pole mana Nabitta mitai? Iyanatu ampai makkeda, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan. Nasaba iya Nabi Musa yaccuritammi suruga, de' nipitang. Nabi Ibrahim yaccuritammi neraka, de' nipitang. Iya Nabitta mappammulai langi siddi lettu pitu sampai ke Sidratil Muntaha, bahkan ke alam istawa, lettu. Siruntu langsung sibawa Puang Allah Ta'ala, sipabbicara langsung. Nabi Musa gangkami sipabbicara de' nite Puang Allah Ta'ala. Nasaba nillauna de' nipalaba, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mullei. Nappai nurna Nabitta pita mabbettu bulue marenna Nabi Musa de' nullei. Iya Nabitta, yolli, ipita suruga, ipita neraka. Kecuali engka ciddi Nabi, pa engkani ko suruga makkokkoe. Ko menurut riwayat. Engka ciddi Nabi, engkani ko suruga, Nabi Idris. Idris. Magi nengka ko suruga, nakalasiangngi malaikat. Iya. Nakalasiangngi malakul maut. Apa napodangngi makkeda malakul maut, "Mapeddi ga ko to mate?" Makkeda malakul maut, "Mapeddi?" Naseng meka coba. Makkeda, "Kalau Allah mengizinkan," naseng illau permisi aku Puang Allah Ta'ala. Diizinkan oleh Allah, icabu nyawana, narasai. Senna pura iuddu nyawana, pura malaikat naseng antara ka gare lo neraka, meka mite ranaka. Ipatama ranaka macenne, oh, de pernah nacenne, nasai pasuka, dawa karajing jam manuk. Maka rajing onrong, de nullei, nasa bawa ka lao suruga. Iti lao suruga cia massu. Napodangi malaikat, nasa iya aku nak monro, de na massu, maka malaikat, de na cocok. De na wedding monro tekko, mesti pole ranaka jolo, nasa wasa pole ni sibawanna. Podangi Puang Allah Ta'ala, maka dengkero tamu de na massu. Napoji nyokoro, dan dia tinggal sampai hari ini. Iya, itu Nabi Idris itu. Iya tona Nabi maloloe, jempui Nabitta okko langi. Nasaba itu jempui ka Nabitta Nabi Adam to, langit pertama, kaminang mariawa. Padahal onronna Nabi Adam ka pole suruga. Maka tanre onronna, Pak, nalokko onrong kaminang mariawa. Iyanatu ampai Nabitta siruntu, naburai atinna. Pada mui ko engka Pak Kepala Dinas mancaji guru sikola, mapeddi ulu itu. Kepala Dinas Pendidikan nappa mancaji staf, menteri nappa mancaji, aga senna? Mancaji petugas biasa. Oi, marajing. Iyako masyarakat biasa mancaji bupati, de to tu masussa. Marioni. Tapi iyako bupati mancaji rakyat biasa. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyako engka tau no onroanna, elo musiarai. Obati hatinya. Tau pura sogi ladde natappa bangkarro, aja lalo tau mabela. Yopo tau kasi-asi nasogi, aja mo tau maladde manu. Pa manyameng mui tu. Yopo mika tau pura sogi na bangkarro, eloki. Iyako de tona gaga tau lo mite nasogi, peddi pa iya kasi-kasi tona. Ka makio. Jadi iyako engka tau pada, makanya sitongenna, Pak, iya patu to syukura ko paja jabatangnge. Iya. Terpilih mancaji camat, aja tasyukuran. Apa itu fitnah. Pajapi mancaji camat nappaki syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Iya ko kepala sekolah ki aja syukuran, pajapi. Iya. Makomoga ko Sidrap? Tabalei. Ah, okkoni masalahna. Iya. Mega tu gaga je pasigilingeng ko kampotta, tapi makomana moje wita. Mega gaga sigilingeng, kega? Iya ko tau sogi makkamaja sekke, iyaro tau kasiasi matterima kasih, sigilingengngi. Tau sogie matterima kasih ko tau kasiasie, ko nattarima sekke tau kasiasie. Aja na idi tau sogie makkeda tau kasiasie, "Terima kasih, Pak." Aja na iko. Magai? Iya tu tau kasiasie ko de natarima sekke na tau sogie de namadosa. Tapi iya tau sogie ko de nalai tau kasiasie sekke ta madosa. Makanya berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Iya. Yo, idi tau kasiasi, oh, kasih Puang. Iya, Puang. Aga Puang. Sigilingang iyaro to? Iya. Tapi mega to tau sogi nasa penjo na tau kasiasi borrona. Iya, idi to na maling, idi to na de sama terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik. No? Pada itu ko to mangaji tasawuf, de itu gak tau sekke. Kaga tau sekke? De gaga, makkeda to padete, tau mangoami tu engka. Iya nengka tau makkeda sekke payyan, makkeda ko magala millau. Ngere. Aja nengere millau tanna de masekke. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasaba rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na millau. Iko iya tu ipake makkeda nak minta bantuan, aja na tala proposal. Itu, iya. Tapi, kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko magguru te tasawuf, napa lari lako pikir, na tu namega masalah. Bicara hakikat, napa bicara lahireng. Engka to bicara lahireng, na tari lako lo hakikat. Oh, masussa. Iya dokter jantungnge, Pak, nappaki nita nasai mabolo wiri matanna, nakenna jantungnge. Na de napita jantungnge. Nasaba naissengngi engka koneksinna. Iya, iyo poko mako matitu sitongenna idi dalam kehidupan begitu. Nappa irita kada tau de nahusu massempajang. Naka tau massempajang maka kedo kajili-jili. Nisseng maneng lani ro more anu ro marassingeng. Mana kaje tau massempajang nisseng maneng tau more. De to gaga koe? Maega. Iya. Iya. De tu na, iya na makedo limammu. Tette de na mahusu ya tu. Iya, makotiha, aja na to mabela, mala dasar, sapiri oto, de naka sapiri oto, toli kajili-jili, de na fokus iya tu. Iya. Makuiro, usahakan, ikan gare tau ma HP ko fokus ya, maderri tu de mo buat teko sideppe na de nitai. Sempu pinasaga ro, sideppe iya he. Nasaba fokus sih. Mako mati itu agama, iya na fokus matoki ko sampajangi, de na to ka ganggu, ina tu nakkeda gurutta ko engka tau makkeda, makarukka nana, de to husu, namo de na marukka de to muhusu. Alasan mi itu. Itu kere. Apa, mana kata massempajang tuli tau mi nawa-nawai? Magai, nasaba okko mi laherangnge monro, tolia mi ro melo napakanjaki bacana. De napakanjaki assiddianna siba Puangnge. Iyanatu nakkeda, hudurul kalbi, ipahadere atie, irasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Kan kamo, anta'budallah ka'annaka tara, sompai Puang mupada ko mitai. Makkuaniro, tacoba ni gare, Allah, makkeda naitaka. Itu? Gare, naitaka roko nangkalingai ko upau-upau, iyanatu ampe to berbisik-bisik dengan Allah. Iya ko sujuki, makkeda, sujuka ri olona Puang Allah Ta'ala, tabacani, subhana rabbiyal. Iya ko pede tulle missengi bettuanganna, atitta natoni makkeda, Allah. Allah. Apa sikkiri'na rue tu Allah. Tabbereki Allahu Akbar. Aja naleppa iya ri laleng Allah, nappa tuli peneddingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Tuli sisambung iya tu. Negere. Tagguruiwi, namakkamotu ka sempajang. Ah, iyanatu ampai to pandita makkeda aja ji mabbere jama maneng. Sempajang parellui na mabbere jama, sempajang sunat purana yator mabbere jama. Usahakan nengka sempajang de nabbere jama supaya alemu sippa dua Puang Allah Ta'ala menikmati sujud lama. Pai ko mabbere jama ko natoro ko imangnge. Meloka mamo po baca subhana rabbi, nakani Allahu Akbar. Weh, natokkonnya tu. Maka dia miku makkadaka melo pa tokkong-tokkong. Iyana tiasa massempajang cadi ko tengana tau ega. De nabbere jama. Lao mi sipulu massempajang. Iya, mangka to tau makkuatu maka keddo. Naseng, tokko, Pak, iya ko imang yacciori. Makkeda malessi apa ji, Ustaz? Iya ko malessi yacciori. Makkeda pekkoni matu, na magampang ko itanai ko malaikat, makkeda Pu Imam, malasi lo Bandung tanai. Tennia urusatta. Iya tiap ampai ko maccarama ka, ai baka gampang. De umaseleng. Oko matu sulumonri maka de umaseleng maka. Magi nakoro caramamu, magi nero bubo. Na magampang, Pak. Nangka maneng alasaku, ma ubaca kitabna tau panrita. Magguru ko gurutta, lawita makkeda pulukku pendapatna iya. De nengka upake pendapatku. Makkeda kamaki maneng to ustaz, jadi ada pendapatna. Makko memang, na depa uberhak passu pendapat. Iya tau berhak e passu pendapat ahlinna. Pada ko ki rumah sakit e, dottoro e mi ahli, wedding poi makkeda ko alasammu e. Iya ko perawat makkeda makko kapang. Matinro mi ajena te naseng nakenna asam urat. De nappui. Iya, jaji idi ustaz e tu pada mi pelayangnge. Iantara mi pendapatna Imam Syafi'i makkoe, pendapatna pattareka makkoe. Upa sampai, iya ko taparotes ka matu. Magampang. Makkeda ka Imam Syafi'i makkeda donung tale. Selesai urusanku. Yo poko makkeda ka menuru iya. Oh, makkeda mereka onro ka jolo. Mega ladda pendapatna. Iya, makanya jaji ko engka pada koki warkop e. Apa pengantara kopi, makkemme kopi, pengantara geceri. Pole podami kada podami iya, makkemme-kemme seddi kopinna. Degaga susana. Yo poko idi makkibu kada iya aja salah-salah batena. Ah, itu makanya dalam agama engka yaseng mujtahid. Essengnge mujtahid orang yang berijtihad. Asera paddissengeng nakuasai. Engka tau panrita, Pak, irisseng, tuli yangkalinga napa ustaz e, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari 801 hadis. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000. 8.000 tambah 9.000, berarti 106, siaga? 17.000. Dua ulama ini, 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nasaba siaga hadis nakuasai tenapa wedding berfatwa? 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya de tu gaga fikihna Imam Bukhari. De to tu gaga fikihna Imam Muslim. De gaga. Dia bermazhab Syafi'i. Nasaba iya Imam Bukhari passipuru hadis, Imam Muslim makkoto, pada kidi apoteker mi, tania dottoro. Nissami makkeda iya pabbura makkoe, iya asenna pabbura. Nissami hadisnya, kedudukannya. Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis, tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Iyanatu namega tau salah-salah. Maka ndak usah bermazhab, kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Iyanatu yaseng tau pusa. Pada ko makkedai, aja mutama PDI, accori Megawati. Pada-pada moi. Itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu. Nattengi bermazhab, tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim. Padahal Imam Bukhari, Imam Muslim mazhabnya Syafi'i. Ini gara-gara cuci otak tama koko mega. Mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis. Nggak usah pakai mazhab. Kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan, meriwayatkan hadis, nggak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi di lacundekke. Enggak. Mengaji maka rekka dega hadis nampala. Ya, nama telampu tak di mana hadis. Ya, Imam Syafi'i, Pak Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, aserana essona. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Sera essona. Iya. Engka gaga tau makkoro accana, Pak, Imam Syafi'i ko mabbaca natutu kitta sipue. Ya ko nabaca sebelah kanan, natutu sebelah kiri kertas atau kiang. Nasaba ya ko mattekkai matanna napala tiro siwali. Maske memettomi otakna. Makkedaki macca Ustaz Adi Hidayat. Depa no iya Adi Hidayat nabaca mopa makkoli, napala Imam Syafi'i, ciceng mettongi lalo. Iya napaki matana naita tiaro siwali, napala tiaro siwali. Makanya ko mabbaca natutu tasiwali. Itu men-scan otaknya. Engka nengka nabaca katellu inoli nappa napala, tappa lo massempajang sunna toba. Magi nakkeda dosa aga pura upigau nakkatellu naubaca nappa wapala. Iya. Akkatellu naula nappa napala, makkeda dosa aga pura upigau, nedi nakka 40 ni kiamopi. Pura sittama teddessi. Iya, kan? Jadi, iya lemme mati kecerdasan. Iya. Tapi engka to kanja'na tu tau bodoe. Kekanja'na, Pak. De namega pakkutana mulai. Makkedai malaikat, "Magi makko?" Kada de wissengngi. Iya kan? Mamu jami, de wissengngi. Mamu jami, de wissengngi. Kada malaikat, de je pegamu saha terubano tami ku suruga. De gaga. Jadi iyanatu ustaz itu marejjing to, Pak, maega naisseng, maega to de najamai. Pekkoni. Iyanatu ampai makkeda gurutta hati-hati ko. Iyanatu nakkeda Nabitta aja mega ada pakkutanamu, apa musussai alemu tu. Engka tu tau nasa iya, de ko de nisseng. Magi minung akko e, de wisseng. Magi mujamai, de wisseng. Makkeda, aterru pale, apa de ga dosana tau de nissengi. De gaga, Pak. Cuma mabela mi barakka e, apa kui paddissengengngi monro barakka e. Makkiro. Iya guruki materru, aja mo tamangingi, angkalingi ceramah. Aja takkeda ustaz lanu de, engka manemmu. Asue lagi onroi magguru, Sayyidina Ali kapere nonroi magguru. Pada kutanai makkeda pekko carani tanrai asue ko ballegai. Makkedaro kapere, iya ko teme naka ajena siwali ballega itu. Iya, iyanaro naisseng. Iya nasa ko teme asue na depa nakka ajena, depa tu naballega. Iya, itu paddissengengnge. Itu ayat kursi, Abu Hurairah, okkomi bellisi magguru, apa nakambu-kambu karo masekka e. Naita makkeda maja, naka magaru-garu na, natalaca. Ternyata tamai lalokki jendela e. Nangka mola onro massau nolai. Iyanaro napoda, kada melo go pagguru. De utama, narekko iya mubaca. Ayat kursi. Makkeda bellisi, mbaca ayat kursi, de ulle tamai onrongnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, ko mbaca ayat kursi, jin itu tidak bisa masuk. Tapi niga bacai, pakanjaki bacaan. Iya, apa engka tau maselapi nappa baca ayat kursi. Makkedai setangnge nawapala inaiko. Iyanatu ampai Imam Malik, de, aga sana Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, de naru'ya, nappai tau panrita hadere. Madde di setang, ya ko engka tau tama-tama nappai mabbere selleng, nappai bere selleng na ulama e, pajani, maselani setang. Apa magai? Wenni-wenni de natinro makkasiwiang. Iyo mo paru iya makkokko alena nana tamai setang. Alena baca-baca narang alena tama-tama. Magi jaga setangnge makkokko apa na makanjalana engka tona mabbentuk macam. Iya biasa nabitta na, nadoangi bawang iya makkokko we manenna-nenna ni ya. Ka bede model itu setang. Engka to paru iya nasa sisebbu setang macco. Weh, magala to mabbilang iya ustaz. Nabilang mana setang na macco. Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nengka motu ayat ruqyah makanja ladde. Dene bismillah mito, siba alhamdulillah. Makanja ladde itu, ya ko to minum. Bismillahirrahmanirrahim. Nappa inung iteggo, nappa ibaca. Alhamdulillahirabbil alamin. To ma bismillah si nappa inung ibaca si alhamdulillah. To ma bismillah si nappa inung nappa ibaca alhamdulillah. De naganggu ki jitu. Yang kedua, de naki buah dosa loppo, itu salame tu wae onna ninung yang kopi kuattan. Makkomoro bateta di minum. Kata tau minum cica mina tongka. Pura lalo ka runtu tau minum, Pak, de nakedo timunna, tigarona. Tau madakka ladde. Paddompengnge biasa makkuaro. Iya. Iya. Ate siaga ni? Iya. Sijanna maccarama? Hah? Kurang 10 menit sijang. Iyana matakko na bagiku sijang itu. Mammula di sini bagiku. Depa ni bicara. Makie. Nabi Adam onna. Menre i langit kedua siruntu Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua nabi makalelleang to iya. Magi makkeda makalelleang, Nabi Isa jaji de gambo'na. Nabi Yahya jaji, pajani macarepa indo'na nappa mattampu. Iye, 60-na taung, melo 60-na taung umuru'na natampu. Iya ko engka tau tanru tedo tau monri toko, Pak, 60-na taung umuru'na natampu. Dottoro'e maseleng. Tania alena. Makkeda-keda naua. Iye, matoani pajani macarepa melo bos. Tapi weddingngi matampu. Nasaba Nabi Zakaria millau doang okki lalenna onrona massempajang Maryam. Iyanatu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo siumuru. Tapi kelebihanna Nabi Yahya magala makapala, sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi laiyuno itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak, tapi ada mengatakan itu dibunuh. Iyanatu natappue ajue nappa lupa tama. Tapi engka riwayat makkeda nallupai ma bismillah, jaji tappa ngala jujunna. Pita naruntu. Iruntu iyaro tau lalungnge makkeda engka pilalangnge, sehingga ipasigaregge. Itu. Nabi Yahya itu juga dibunuh, makanya Bani Israel itu de nengka namadeceng angkana pura naunu nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli kepengelola keuangan negara, makanya bendahara. Itu Nabitta nisseng tu makkeda makko bate matoro negara. Pak pura memang ni magguru. Nabi Isa dottoro, dottoro ahli, nasaba nulle patuo tau matewe. Yopi di dottoro tanapa mate tau tuwe. Sesa, de to nakko maneng. Itu. Menre'i, kemudian Nabi Yahya itu napoji ladde olokolo. Degaga olokolo peddiri ko Nabi Yahya. Ina mario, namo binatang buasse, mario to ko siruntu Nabi Yahya. Lao binatang buasse liu ko poppanna Nabi Yahya, matinro manyameng nasedding ko siba Nabi Yahya. Engka to paddoangenna. Iyanatu nakkeda tae, apala idonna Nabi Yahya, de nato ko namo. Iya. Tapi aja natapala idi. De nalaku matu baigong ko. Iya. Iya, menre yase Nabi, menre matteru, engka si Nabi itu Nabi Idris, Nabi Harun, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Ibrahim. Iyaro nabitta polena siruntu Puang Allah Taala kan, biasa marepa ni urampe ya, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Ka iyaro bere sellenna nabitta lao ko Puang Allah Taala to. Tapi narampe tau panrita makkeda nigi-nigi baca iye, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Apalagi sang ya? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Appalanna ku iya ibaca pada ko to situdangeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Appalanna iya pada narekko to bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to nabaca nillau doang sininna ise'na kampong. Makanya iya nengka mo tau massempajang, namo ciddi mi tau massempajang okko Tanru Tedong, Pak, tetta engka mopa barakka ko tu kampong. Nasaba bacai, "Assalamu alaina wa ala ibadillah." Atammu. Jadi itu tau massempajangnge, Pak, mega appalanna, Pak, sininna tau itu nillau doang maneng. Isa'na tu sempajang, aja tabaca, "Attahiyatu barakatuh, assalamu, assalamu, awe." Apalagi ko imangnge. Iya, iyanatu apa iya tuli wa suro, iya di imangnge laletta tola aja ta, aja na je lalenna engka to imang, namo pintu na makkunrai nola to. De to nakoi mata koi. De to. Eh? Maji nengka aja na talolo munri. Laletta na tola. Iya. Apa iya imangnge tu sapiri, engka ka sapiri oto lalenna penumpangnge nola. Dega luppa patu la yolo, nappa lako kaderana ko pole monri. Iya. Nappa ni aja mutakabbere narekko de na makanja. Pada ko sapiri oto na depa natudang uragi mungkasi baggalele tu. Iya. Makanjaki jolo tudanna. Iya. Marrengngi pala-pala, aja ni bala, Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, obe. Mage, bismillahirrahmanirrahim, awe. Iya. Makanjaki, nasaba sapiriki, itu sapiri yolo itane. Tetta alena yolo, imonri pi tu ke monrinna. Itu ampe ke monrinna memang manyameng toba. Ya pitu e okko makanja ladda onrong. Iya. Tapi aja tosi tabarani lah, koro koro katappu. Salah baca kamai imangnge tuli makkalani, ham. Tania ham. Iya. Iya. Tapi makanja, kui monri memang makanja ladda onrong. Dan Nabi itu mengatakan, tempat yang itu yang paling bagus. Tapi de tosi na cocok yala standar ya, rupa ko makkedai ronro makanja. Gitu makkibua masigi palibui. Ya, supaya itu, tapi saf pertama yang paling bagus sebelah kanan. Ashabul yamin. Iya kanangnge. Jaji iya ko tamaki masigi na kosong ai lao kanang, iya millau doang malaika ashabul yamin. Sebelah kananna imang. Tapi de na cocok, na cocok yala dasar ya. Oh, pak kosong siapa tuh? Atau makkedaki tibanni pui malah koro sunnah. Atau ri kanang maneng. Salah to itu. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Ndak bisa, Pak. De nama diala standar itu fadilah untuk merubah hukum. Apa iya itu makkeda saf pertama paling bagus. Ya ko engka tau terlambat, nah sengaja napi wasempajang jolo ya, Pak, saf kedua ni. Gelombang kedua pi matu saf pertama ni. Nama kiro? Ndak boleh. Jadi tetap fadilah itu ndak bisa dirubah. Merubah hukum ndak boleh. Ya ko koni tu kiri, kiri aja. Iyanatu nakkeda Imam Malik. De je na yasengnge saf pertama ya, yang kella yolo ko tu de. Yasengnge saf pertama ya masih jaya engka. Tette 5 mopi nalona massempajang mangaribi. Tette 5 mopi nengka ko masigi, iyanatu yaseng saf pertama, namui monri mi tudang. Pada ko Jumai, tette 10 kena ko masigi. Iyanatu yaseng saf pertama, kelompok orang yang pertama datang ke masjid. Namui monri mi tudang. Menurut e. Tapi ade, makanya guru takali sidenre, iya ko cia ko mappangewang magampang, asi jabawan Allah, nappa tudang riolo, manessani mulolongeng, makkiro. Jadi dua rupa tu pendapat, bangka tu tau nasamakan itu nyama, ko makkeda te barakallahu nappa lupa tama nataru la yolo. Teppalolongang apala pada untat. Silalu mua tu tama. Dengar. Jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam. Itu fikih itu. Gitu. Jadi iya ko iya apa, tellu muyang eleta. Sempajangnge kan tellu muyang. Makkeda to panrita e, engka je istilahna jamaah tabligh makanja ladda. Aga jero? Dunia sementara, akhirat selamanya. Engka tu maderri ko tu ajjennekangnge. Dunia di tanganku. Adi? Engka. De metto na cocok ipatama ko atie ko lino. Saliweng. Supaya de napangaruhi teppa. Apa iya natamai laleng tu tette napangaruhi. Magi lopie, Pak? Iya ditu ko tamai wae okki laleng lopie, nacuru lopie, salami saliweng mui wae, toli lari motu lopie. Makko mati tu kehidupan. Iya natama na waramparang iya mana bettuanganna, iya mana mani moko sampajangi iya to mani, ai, tau curu na iya tu. Iya. Coba gare. Makkeda pekko carana de nawa-nawai, Ustaz? Magampang, pake keyakinan. Makkeda iyaro dalle Puang Allah Ta'ala matoroi. Nalengi niga napakkelori, de nakkeda nalengi iya to macca de. Tania to macca. De to nakkeda yalengi ustaz de. Makkedami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki, bukan siapa yang berdoa. De. Siapa yang dikehendaki, namo millau doa ko, ko de nialekko de to. Tapi namo de millau ko nalettokko hak nalengi, makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja takkeda, macca memang iyanu, macca memang iyanu pai sogi, engka memang paddoanganna iyanu, kene engka paddoangan pasogi, tadi naga yolo sogi ustaz. Nanangka mana na paddoangan sogi lagi na boleh ustaz. Maga pako tau masyarakat lao makkutana, iya na maderri, Pak. Engka tau sogi ko Kalimantan, nasage baca-baca, dalle daku, dalle maga ya peji nasappai. Laitanai ustaz e, mammotoro'mi ustaz e. Na iyaro tau makkutana eppani otona. Tau millau paddoangeng asogireng eppani otona, iya tau itanai tau mammotoro. Micawa malaika'e makkeda magi naka makkutana ko tu tau mammotoro e, eppani tu ko tau. Mestinna ustaz e makkutana kadaga mubaca musogi. Tennia ustaz e tanai. Tegere, ko tau mala lasare. Jadi iya tiasengnge dalle, Pak, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, alena matoro, makkedami walengi niga pakkelori, de nakkeda walengi macca de. Pakene maccana, mita nangka dalle na de nananre sapingnge. Pak, de aga otakna sapi. Gitu. Ini makkeda maccana te de. De, Pak, jadi pakai pada-pada maga je pajalai. Pada-pada lo jala sigande topa. Pada-pada nappeang, ciddi pada ciddi de. Tuli serru di matanna maga ji. Pada-pada he. Pasarang wale mako to. Pada-pada bangun wale siolo attopa goro'na pada-pada. Ciddi tama ciddi de. Magai? Karena Allah mengatur rezeki, alena matur, aja tama susah. Iya. Makkeda mani de gaga. Jadi bisa kita sana pada-pada jama-jamang tapi tidak senasib. Iya. Iyana tu ampai makkeda gurutta, iya ko engka jama-jamammu makanja-kanja na musedding kero mujama, iyanaro pannennung aja na muga kita-kita. Mabbalu-balu bale ko madeceng, toli iyana tu mutuntukang, okko metti tu wae tu na dalle mu iko. Majjai-jai ko mumadeceng, iyanaro. Weh, majjai madeceng-deceng ni tete mabbalu apa, lo ti mabbalu apa. Tega. Pak, natanai pabbalu apa, siaga telepon kali, nasa 500, aku nasebba. Siulekku sianu. Nasalai Pak Jaina nalo mabbalu apa, de natarala. Tapallengi dalle mu iko. Tapahang ya? Ya aja na takita-kita memang rangkai jama-jama. Iya. Iya ku iya napaha te, Pak, de na masussa. Loki mabbalu na Puang Allah Ta'ala mi marakangi te, makkeda lo mabelli, okko lo mabbalanca, okko ronuna ya, de. Iyana tu nakkeda tau panrita, aja murubai pakkalinommu nasaba sempajang. Ha? Bettuangan, aja murubai sempajammu nasaba pakkalinommu. Bettuanganna aja muatur i sempajammu nasaba lino. Usahakan sempajammu matur i linomu. Kama kira? Iya, de na masussa. Iya, kemudian iya ko massempajang, ko loko massappa dalle, aja muakkeda, nasaba okki ro matu, de, angga'i sebagai ibadah. Malolong ko tu matteru. Namo de ga mula pangelli, tapi ibadah. Iya, iyana tu de nalari koso tau. Makko mana namo ustaz, namo imam. Iya, makara jitu, Pak, iya menia mappatuju he. Iya na makanja mo kilan insyaallah. Iya, caleg makko to. Iya. Iya, de to na mega caleg joko tanu tedo di. Mega. Iya. De na marigaga. Hajatkan, niatkan. Makkeda pekko de nilantik ka okko lino ko pisuri munri. Iya, aja tamasekke di caleg, asidakkaki. Tapi aja tassoko. Sidakka mamuki, talengi tagaga, tabe tilodongeng, mamagi-magi barakka'na pasidakkaku, na wedding na pasiruntu ke hajjakku Puang Allah Ta'ala. Iya pekko de ulolongeng okko lino ko pisuri munri. Weh, makanya, de masussa. Na depa to jaji na pura memang taroki asetta pura Lauh Mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Engka memang taroki, demi na cocok ko de niola. Iya. Baru samo, makkuami to, Pak. Pada ko tollo mammeng, de mega muala tu ko tuli monro mo tu na diumpanoi memmu, iya ko mappeammu ya tajemmokko. Makkuami tu. Iyana tu nakkeda nacacca Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Akkibuako lala, tapi de na iya tu lalengnge nola dalle, tania. Naita malaeka e bolamu, nisseng topa kega wettu nabawakko. Na de najokka malaeka ko de nisuro, de na pada ko tim sukses. Pada de ka bawamu, ba, tadde bawa ga ko manui.